Boi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinet la. Eng thu che u te lunghel jong. Tung Pathen malsom in dam sel cha. Thagau komun a chun ei jong i ga len diu. Lei da hau hi tin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lal na pah hoi gam ngai ka kinep la. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kham banna dingin. Leiset kol ngaite kikhenna dingin, kol nilou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. A tep kha lou ding kium lou. Tun mi nomsa pen, haosa pen te ho thi ding hi, leng te ho thi ding hi, chaga te ho kithi ding ahi nai. Ama vang, eiho tahsan chate dinga kinepnau chu Gospel John in asei ma bangin. Hoiti tai bana Rome le seiyin, thina chom le thokitna chom lou ahi ti pa chu Bible kichen ta kimu. Tua eiho hi kinepnau chu. Hia chu lhagao tahsa bou um in lhagao um in. Tua tahsa kitu hin lhagao a kaitho um kit teitei ding ti pa hi. Tingtah se le nang ai pu tong ma ho kiban chen lai dunga hin kaman ho. A junior lai ho kahen am chan kaban ka ne po ne mama. Alei chan ama kipan a hoitah tah sem da houbung sung lunga lamkai a pate lamkai bol a tua in kumandan ho. Asei le ki kalung lhai ka kipapi mama. Kalung amo e. Tingtah se da. Mi khat pengthah lou a thi ding pa bu chu ken ka pu na ken chu hin. Hia chu, i vet nai le Sam 116 na chu ti ngai le. Hiche lai hin Sam lekhabu chu i vet nai le. Pakai a dingin a mithengte thi chu aman lu le a nai. Sam a chu i vet nai le chen sim doh lang. Hiche lai a Sam lekhabu chun ipi ahin sei em. Hiche sim doh ang kati. 16 na chu hin, Pakai mitmun, ati chu. 14 le 13, 15 ni. Amite jouse maiya Pakai a kitepna jouse penge. Pakai mitmun a mithengte thi hi, ilan a velal lheh jeng e ti Bible scholar jing nai le. Thou kit e ti pa ti Bible kimu in. Hia chu Gospel bung 10 nung chu vet teng ahile, Pathen a cha hi loupi tah a hetsahna ho. Mi pengthah tahsan cha khat ti chu. Ahuhhing chu ama mang tapoi, kephat a kona koiman eilahpeh talou le ti chu. Itahsa, ilungdam sa pa vang chu ahile, alolom thei le, leiset a kisa, leiset a kile, kile bu. Ama vang Pathen eipeh u hinna lhagao hi. Koima chan alon e thei chom lou ding ahi. Ti pa chu Bible a kimu in, lungmon um kasan sopite ho tuni in, naote ho, insunga pi le pute ho. Igenthei nau hahsatna ho chu igel lai le, mi hin lhasetna tamtah kigel doh jing. Ama vang, chulai a, asei ding in ken jong. Nani le nagang thi, ahung dang te sei hung gal a, Paite gal a hung jam lai chun. Nagang pau hi, kijen doh talou hi. Na u toh hin, mitlhi long in katao hen, Pakai, kapa hin kong chom phat le kun tin. Ani kitao ve. Hichea kahung jam doh uva hoina na tong hena chun. Ahile themkhat chu, lam kom na long kitang kichang kang doh na chun. An nagang pa thina jong chu thengtah chu kanei. Ahivangin, u le nao koma bat in, sa vo, sa jong kala thei, an chong bat in kala thei, thing jong bat in kala thei. Chuchu ka min in tahsan na khat kan in pa chu. Nani no, hoite ta sei ding in. Nani le nagang chu kum 10 kitoh cha kikhen hon e. Nani thi ni in, napa le nanu ahung e. Ti pa mi chi chu kin pi jong le. Nani le nagang ho thi ni ka genthei lai tan kagel le, tua khun kagel le, tu nanu masa chom lou vangin. Hiche lai khun le beng kibol lou kagel a kai le. Lungthim hi, akah kah ni le leiset tahsan ni ka thi su. Kalung aleng jing, kalhi lhu, kalhi sun atam. Ahile tuni chulai muna tute khu a, napa hon, pute hon chi khosunga, maicha nung sempi uva, chuchung chun ama le nung chen lut uva kapu pan jong, hilai thi mun hi muna kachu tai tile, heding tamtah um chi, hello, hun chu, chulai haosapu, kanaopa Olkholun hile, akhoto min khat lou hi. Jam min lou chi chi lou ni na. Hia chu ama chu la tute koma chu tute kalung among in, kalhau among in, ipi jong le tunia hi ama. Alungdam sang le hiche tute kho kivui hi kakipana pen le kalungmonna pen kala le. Chu tin, ya sima bangin. Keiman kahinna chu kakilah kit dinga, kalha ding ahin. Hiche a chu Pan keima eingailut ahi. Khat touvin eilahpeh ding thu ahipoi, ati chu. Keima kachama kalha ding ahibouve. Lha jong lha thei a, chule kilah kit theina thu kanei e. Hiche thupeh hi kapa a kona kamu ahi ti Pathen thu pa. Lou Bible sim sim pen lou pen lengin. Hichun pu le thu tamtah seidan kati pu le program lamang chun mi phat lumu ding tamtah mi tina chu. Hia dinga tulai, tulai, tulai tah a chu tulai chang khat chang ni beh. Alungdam sa chunga seidoh kani pon. Hiche hospital a na chu ka ga ve in. Sima ka nga ni kani, ka loi no na pa, u pa, pa nia pa ya operation. Chutu ko ma chan ya ka mu le nung pa, ka nung le tu mo ko la ma ka ti ya. Ani ka na ni, simu le pa ni, la ngai pa, ti chu ka ga ni ti tu ka, u ka di. Ani ki ho ma mi ai nung a ka ti tu pa. Ma mi le pa te ki ma nyo te wai ki ka chu ki lo ki ti tu pa hu ki len tai ka ki le. Dani school pan pu a, la la ta. Hiti lo ma mi kan di chan la si pun. Ai la ko yo si chu ani pa. Api ni pan pa sa ni. Chomcha ni la. Chon dang pa ti ni tin ta chomcha ni o. Pa loupi pen hin jing ka pa wai ta mi ka Pathen. He Pa, chonsetna thing tasa, beibang ding sa, kinepna bei gamsa banga, ani vahmang tasa hijongleng u. Pakai, Calvary na ngaina thisan a kachonsetnau neisop thengpeh uva, katahsan phat phat uva Calvary a, chanu chapa loupi tah nahetsah uva, Abba he Pa tah kou thei tah jeh uvin, nakoma kipah thu seina mi loupi sangtah kahin thangvah in ahi. Ka Pathen tuni Pakai nangma thutep guilhunna, Pakai ka pu Job in o, sagoh keu hung peng, sagoh keu a kile kit diuvin. Ka Pathen in kahinna pen, kahinna man kilah kit tai, Pakai chu nunnom hen tin. Tuni jong Pakai hiche ka pu pa, Pu Tong hi. Ka Pathen nangman he Pa leiset tahsan mi ngan nasimna tuni. Pakai chan geiya ka Pathen he Pa. Nangma thutepna ho toh kilhon leiset chung genthei hahsatna. Pakai ursa longa, en ne tuni keiho la genthei tah in khona mangin. Tunia vang Pakai, nangman he Pa hinna nape, nangman nakilah kit ahitan, leiset kholjin nahi, amang Pakai kicholdo a lungmong tah a Pakai, Nangma Christa hung na dinga a um ahitan. O Pathen, tuni hepa tahsan chate vang chu, Pakai hepa paradise lhung tan tin, ama vang hepa mi pengthah lou, mi chonse te vang chu o thikhol khul a um ding ahin. Tunin ka Pathen, keiman Pakai ka kinepna, Pakai chu ka pupa hin nangma Jesu Christa chu, houinpu le ka lengpan kisan tai ti aman jong, Pakai nangma na kou, nangma na bia ho thu ka jan hi jeh ken jong, nangma jal in kinepna lentah ka nei e, Pakai. Tahsan chate vang chu nikhat ni teng le, Pakai nangma lamto dinga vanlaijol a meikong a toltol ka um ding. Hini teng vang le Pakai hepa na van mun loupi tah ka lhun teng u le, ka kana u ka lhiso u si Pakai nangman ka mitlhi u nei thei hulpi tah nei ti ka het jong le mi loupi sangtah ka thangvah e. Tuni Pakai adalhah, hiche chu Pakai chu ka pinu hin naote ho chang jong Pakai lhagao lungmon han mon a pen lang. Hepa, gol ngai chang se chun Pakai che masa ta jong le, nikhat ni teng le Pakai hepa keiho jong nikhat le che ding kahi ti hi. Hichun ka pu leng David in jong, achapa thi in ama hung kile talou ding, kei jong che ding kahi tai ati ma bangin, tuni chu ka pu hi Pakai hung kile kit talou ding ahin, keiho jong Pakai hepa ama jotna lampi, ama khonung chu kan jui tou kit nalai diu ahi ti jong kan mu uvin. Ama vang nangma Christa laltouna anga nikhat ni teng le, tahsan chate, mitheng sang som sang ja tol lenna, gilkel dangchah kisei louna, ahoina sei jou lou jalenna gam, sana khopi muna chu Pakai tahsan chate nikhat kimu kit ding kahi ti hi, tahsan a ka galot thei jin hallelujah tina mi loupi ka thangvah e. Vo Pathen, tuna Pakai chu ka naocha chan jong, Pakai dammona kon lungset tah in Pakai damtheina phattheina pen lang, an khun kile dohsan Pakai hi ka Pathen. Mihem lunggel ngaito hile Pakai tunin ka pau ka pu hi, Pakai eiti jong thi ding kon ka phal nai sai pouve. Hijongle Pakai thil jouse nangma program hin, natna kiti jong Pakai hepa thina khop natna min, kijandamna thei amin, Pakai jandam thei louna natna min. Chu jouse Pakai nangma thilsem, nangma program ahi ti chu Pakai tunin jong hiche sunga nangma thutep guilhunna khat ka mu jin jong na min loupi kan thangvah e. Pakai tabang chu lhung lou hile, nangma thutep chu Pakai athon hi jeh ahi. Hichun Pakai na thutep ka thon ngei poi ti hi, tunin jong Pakai ka pu pau chunga Pakai mu thei um jong na loupina sangtah in kan thangvah kit e. Vo Pathen, tuni Pakai lungdam sa chunga, tin le program kibol ho jouse boina um lou hela phatecha, Pakai nangman golai te toh nei chom toh nisa le sa nei pe phatecha, hiche ka pu pa lungdam sa jong, lhan chai a ka vuidoh kam jong Pakai tuni ka program sung se jong, lungset le gaothung pen Emmanuel nangma nei umpi ding ka tao e. Pakai tunin, atupa ngai ngai jong lang Pakai tuni kei, imacha vang ka bolpi thei tapoi, lhacha khat hina, hiche sunga Pakai tuni a, Pakai lhamon le thu ana thu a chomcha ka kihulimna ho, Pakai nangman la thu phatthei malsom in lang, insung mite lhagao lungmon lhamon hi kitan tin, chonset le thina ka nam lai ta, Calvary ngaina thisan nang lhatdoh ha chun Pakai Christa min ka hung tao e. Amen. Insung mi upa ding U Hemngom le U Chingkoi si. In anei le insunga mi panga. Kei hi anop nop sea ka pan ji. Tunin ama hin he hung vang ka thei thei. Apen lah dan, Julian sunga ngailutna anei dan, akipeh jo dan hi. Mihem jo chah hilou. Nasa kasa. Chahsahna thiboi a che ding kahi. Gari ngampi mang. Kilom mo kasa kei. Kana ni sa. Chahsah chu gamla thim hilou mo. Kilometer ijat ham kati, 120. Kilometer 120 a gari le vang che ding chu. Nom ding na kati. Anop lou sei hi. Mipi in. Thiboi a che ding kahi. Idang kasa kei. Na che nom mo mo le kila. Kati ama kila che. Nang kile dang kipa thu si. Iti na che am kati. Chahsah le che ka ja. Baby hi gup vei tam, ja gup vei ka che. Minute nga nga ta ka ding. Ja chep ja hi kan ha hu si ne. Ati su to le. Ani thei bu ka in lo lam na hi ta bang. Thusei ho, ana kilhep khom ho, ka gen la ka lung he. Akidang tah a toh jong chu khat sei le. Atunu birthday abol in. Kache le. In bahara kihi in, u le nao kangailu in. Ni akhom bolpi ding jong katha. In an, kaneo ahi kit le, in chung ahi kit le. Kangaito le. Hahsa kasa. Tuna hung hoa ding. Envelope kaho. Envelope khat sunga chun 500 nga ahi. An ho. Vohsa dei in vohsa kichoh ding. Vongsa din vongsa kichoh ding. Nga dei kahepoi, asa dei kahepoi. Na dei diu, kg khat khat na kichoh na ding. Kidang tah na, mi bol behseh lou. Aman hiti chun ahoulim in, kei le U Hemngam hin totman kanei hon. U Hemngam in, ai ti ding lam kihe le, o, kan pute kan pui kim kei de. Ai pi jong le khu vei le vang. Kan pute toh kahung soh kei de. Kei hin, Hemngam hiche keu chu ahi e. Khantou dungjuiya khu vei le hin, in pute kim kei ding. Tukum hi 500 in khu vei le itung le 1000 ite ding hin. Birthday lah hi, adang dang sang hiche birthday vang heilou de he kati. Katot hon. Kakisuhto le na, hitobang khat hin, ka jao jao je. Ama hi, ajong lunghel se hi. Lunghel na thei, alungset thei, kisuh le hon. Katot hon uvin. Hitobang in ki, kum 28. Ama hi val dam kathei poi, kei hi kum 28. Ho chang kihou man lou, kigal jam in. Hal se ma la chun, aha behseh jin, aha sathu la hi, aha sathu lal jin hi kium hi diham. Kangpokpi langa jam la kapang hon te hi. Ama in. Tun vang. Gal kijam alampi ahi le, ati. Ipi ti ham, ati. Koti benga idu du kidi chu la, ati. Kei jan hin lo ha khat ka kila ta kati 500 ta. Akipa dan dan kalung asi na. Thil khat ibol pet le kipa hi, kidang tah khat. Kidang tah nga sei don, kidang tah tah nga tong don. Ama lhei tabang jong le kilhei jou kit hi. Ipi ta, Mongkot khopi a ka me tin. Ni vei ka ve. Hospital a ve to, ve men lou ke. Akhoh dan chu. Ko net vangin, got thet thet na hung kijam doh ahi je. Hiche thinglhang in kihe doh le ahi tai ati. Ahung lhei doh le da kahung kigon le. Amang jal kit in na. Agam le lheh jin. Ahung kisu doh kit le vang nom kit. Kho nom tah khat chu na jut lut ahi. Ahi jong le. Athusei khat di kachah tho tho khat um kit in mai. Galjam jeh in relief camp in bahara u le nao kimo bel bel ponte. Mihing hina sei thei hi akipoi. Kipa nikho lhaset nikho kitoh ding ahi. Kho khat nei le ding kati. Chomcha khat kho ngai ta di tamo. Keima kim chi ni ipi, chuba kino ni hi kati. Akhuti le, chuche nati momo le. U le nao vel jong ha e. Hiche vel la, namna vel la, chu lampang la kha. Akilem hin hol in no. Hotel kabol e ati. Ama chu phai jong hotel abol a, hotel na keu keu kum sun lian. Pathen ni ka jong na ka na cha keu sa kilon kit. Kagel a adih e. Kei bang hin u le nao bel ngai hi. Kei jong bel ding tamtah kanei uva kabel lou hi pi. Organization khat bel ngai hi. Hichu hin na pi ni. U le nao hon eiho lhet bang bang a kon eiho isim jou diu hi. Kilhah asa hi kati. Jong chu di. Akhut kakhu in mi tam lah a kam lou hi. Mi ni kidah anti. Ai cho chu si hi. Ai pi peng le in kin hol kin. In dong chu kahol le kamu le ka ama tiu tiu kei lang kin jou chu. Lhun til lai chun kihol le kimu ding ahin na. Lha 8 lha 9 la, ai, aja mang tam le. Jingkon phela in bhara kimu mong mong. Hitabang khat. In bhara chu holpi ding mun khat a chu um sa. Ama bol thei lampang kit. Ai chu la tin. Sei lou ta khat. Ni khat na Tuibuang ka va lut le. Lemang jin. Tong hilanga van ko numa pu do ka bu. As, o, ki men ta lo ba. Iti nge la ka le. Le tu jing ka mata in. Ka bi ta in. Unan ka lungsi, ka ngailu in, ahivangin la. Dei bang tah a kivil tu jou lou ahi. Iba kilo dam. I kithopi jou hi jongle. Ana kium khom lai a, khankho, nunkho, kiva, ana kisei a, ana kitoh na, hinkho, ana kimang khom ahi. Athusei ho, mi chan ho ka gel. Seidoh lou ding nom kasa. Kahung dindoh thu hi. Hichan chu hitante, ka kipah e. Tuni hi go juram cha julou ni saram cha sapon anom in. Ang jouse Pu Optong lemna in kasun hi kave nai la. Ipu na soh kei uvin, kei jong hi khat kaseidoh nom amin. Haokip venga hi Pu Optong hi ang chan kei se kum 20 val tabang hin. Kan het masat pen chu khatvei hi ahung dammo. Ahung dammo chu seijou kei sei le thinglhanga itam ukeng tama tumpu ki atahsa iba chu hingin te ti hi kana tahsan lou hin. Hicha hin kei jong houbung secretary khat chu kana hi in. Hicha hin kasumil thei lou khat chu Pastor pa toh Christmas lai tah hi Pastor pu taona i kamanpi ding hi kati. Taona kagaman un chun ajan in ka nikote koma kasei in. Dammo hi taona kiman jing vangin ipi ham akitao chu akichai in tu jana Pu Optong adammo Pastor pa toh kaga tao chu thinglhanga vacha naodai kap le akikha khu akihet lou vanga ikhut na het tabang chu Pu Optong hi damte in ti kataona hi kave nai le alut jen jen in anom in kati. Atah ven athi ding ham ti chu masanga chu atahsa neocha nin. Pumpa or kuti pu ye. Ai chu pu chu kidang tan ahung damin. Hicha pasa chu ama hi ahinkho man hi kave nai le Haokip venga hin in bhara chem dangin deacon board na ana pung jingin. Ama hi mi hungphal, mi lungkhoh, imchep neilou, natong hat, memory nei tah mi ahi. Kei toh Molmenlen toh kei hi mission chairman hi kapangin, Molmenlen ho, mission secretary pangin, Pu Optong hi treasurer pangin. Lha thum tabang hi na katong man u. Hiche chu ahi. Ahile ama hi pate kaina jong hin Bible sim a pa pon tho hin. Pate ho kakiloikhomna la kasah jong le ama hi lasah jong athimin, memory jong athimin. Ken tuni chan hi Bible chang khat chang ni chang kachim pha pon. Ama hi kaseiyin. Haokip veng hin pate lah hin lekha phaten nasim le athem ding chu Pu Optong le Pu Tinsei. Nangni hi lekha them mi nahin. Pate adang sese hin Bible chang khat chang ni hi kachim pha jong kahepon, nangni hin Bible hi peh khat khat le chim pha jing. Kitepna hi seh le namani athem pen, ahat pen, apontho pen, apang hane ti chu kaseidoh nom in tin. Haokip veng ho chu first MR line kalut uvin. Hiva ka first MR line kipat tah chu ilungthim a chun hitabangin mipi ho up thei in kithin tin, mipi hon ivui uvin tin, nomtah in Pathen vahchoi la isan tin, ithi ni le hin Pastor pa hon lhahna phatah in mang inte ti, kum tah kei kitahsan lou ahitan ahi. Akigel in, ahinla Pathen lungset in, first MR palsa chu Kangpokpi kijon in, Kangpokpi a palsa Lamka kijon kit in. Adih in hiche Pu Optong te hi akivangse cheh in, ahinla amaho hi chanu, chanu, chanu hi hiche in boi masang uva palsa chu hong dammo le khat in. Chanu, chanu jong hi khosung jong jong atam jong het lou lai diu hi, ama hi mi mantam. Tu nge na palsa hi kabel cheh jing le na, Haokip veng houbung sunga kon. Lekha ABC na na palsa chu, la phat an sa, la phat an sa palsa chu. Na lou ba la phat an tu se. Private oya na pangin, chapang ho khu, en na khun, mi 10, 20 lang khu ahi den. Atam atamjo ama na va tabang hi. Ahinla, akong na na patsa chu, ama dammo ipi ham kiti, apa ahi dammo kit le. Ahinla Pu Olkotong hi adammon, vei khat. Mongkot na hi ka chin, taona ka menpi. Ka neipi toh. Hiche uvin, ipi ham, hospital a amin, ka chapa Bangkhat pa toh ka ga ve kit in, taona ka ga menpi in. Kei chun damnan titi ka kinepna hin, ahinla tuni het pha louvin, ka hinkho abei tan. Bei ta jongle, ka sei ma bang, first MR la kium a chu, kithin tin, hitabang in, i ngailut changse, i o min tin, ipi ham, phatah tah i vui uvin te ti hi, tahsan louna, la kinei chu, ang kiam tol phai sunga hin, lamkai lhung thei uvin, tuni Pu Olkotong hi, i dalha ta jongle, tuni angailut changse, i kikhoh bou va, jongle pasal pa na phatah tah, bu lemna nei ding hi. Hitabang, dinmun i chan jeh u, amasapen a Pathen ka thangvah nahi. Pu Olkotong hi mi mantam hi, ka sei ma bang in, mi hung phal hi, ajeh chu ho kiveng a building sa ding, houin khu, hoitah sa ding ti hi, houbung kiphatsahna ka nei nei nauva hin, ama hi in neilou ahi vangin, sum atoh masapen a pang ahin. Ahinla lamkai u hin ama na seipen chu, le u lempa ipi pi jongle. Haokip Veng kicheng in tin, houin i sah dinga i na got u chu kisa le kisei u tapon tin, ahithei le houbung sum, building sum chu i khop va phalou ham. Neh ding chah ding helou ho hi akiboi vese ti hi. Aman apona pen het chu ahi. Ahinla tuni hin, mun chu va kicheng ta ngai le. Hiche sum jong chu, ipi ti ham akeh tapon, hiche ama achang thei tapon, agen jou tapon, hiche hi nopmo kasah in. Hijongle, Pu Otong in tuni eidalhah nau hin, Totong, mi vangpha nahi. Lungmong tah a nache ding ahi, ajeh chu nasopi angailu changse kakhom uvin, kalemkhom uvin, phatah tah a lhahrona kanei diu ahi, hiche chu lungmong sel in che tan ti chu kahoulimna hichan chu hitan ti kakipah e. Pa hi Olkotong toh kibe ahin, abepa kahi jengin. Ahile, galjam ihi jeh uvin, program jong hi ahina bangin koiman aboldoh pon, koima jong mo kichan thei pon. Program kavet le, kamin u achom chom lou jeh a chu, lamkai hung pet tul tul ding phat na chu, kahung mo ding doh jeng in adih adih ding thil chu hin tin. Thangvah pa hi, Haokip Veng kiti le, phai sunga dinga jong apil loi hi. Kaseidoh nom khat chu, kanu hi nikhat ha dammo dammo ahi. Sot tah dammo ahi jeh chun Haokip Veng ho jong amu ching u, athei ching u koiman vet nom lou ahi ta. Ahile chu suna hi jail a kapui u le, aha dammo phat na hi ama hin, kam ken a the a kaveng sung uva hi, aha dammo tai kati tai phat na chu Haokip Veng pumpi phai sunga chu sese jong leng doh le. Ahile Pathen lungset in kanu jong dam kit. Hiche kasei nom na bel chu ipi ham tile, mi pil tah. Haokip Veng a jong chu houbung a lamkai pang pang ji. Ahile phai sunga jong hi kiloikhomna jap chu pang pang ji, mi fel tah ahi. Ahile, chu chu hetna lou hi lim ahi ti tan. Le Gulin pa Champhai le Paulun ipi ham ipi kho ti van. Konomphai. Chikah seh seh khen kah kah la kakidel to ji. Adang hi hoilanga chiam khat ti heta lou. Tunin. Phai lang mi kamu ta. Ama hi. Khosung kaboi teng jong le, mi ho hi tilkhou le chonpha da pang. Chate na pang pang jeng kahe pon. Lou he jing in. Ahinla apil dan dan chu. Phai a kona kangjam lhung uva hi ama hin hiche van kot nom atia hi, atia chu abol men chu. Hiche kho kai tai tia abol men kit to dammo pum pum a chu. Ta keiho loi va to teni keiho loi hi kicheh lou lai kai chu. Hoiya kachen diu ham na. Aba Olkotong hi kicheh men ahi chu. Van kot nom a. Lou jong kabol tai tim kaja vang dau dau in na jo ham ta am chu kahe pon. Chu men ahi chu, apil IQ san dan dan chu na. Hitabang a chu nei dalha uvin, hijongle ama jouse Pathen thilgon hin tin. Tunin jong ama pil he sese hi kahung kisuto tamtah ahi. Ipuikhom u chu Pathen in ama chunga kipa thu sei uvin. Chule tun jong kile le thu kisei le koiman angai thei lou ahi. Ahinla Pathen lungset in mi jong apha nai jongle, adamna thei chan a lamkai hon ahin gon ding jeh uvin. Kei jong chu kahung in kajao uvin, kanao Kimnenlhing toh, Mary toh, Nemnei jong. Abia teu kahin. Kanu hi mong kona kan dalha uve. Mi li, kanu jao uvin keiho kahung kikhom. Kahung jao jou uve. Keiho jong kabepa umna chun kajao nauve. Pathen panpina lang kalhung jou nauve. Satan galsat kiti dan kajou nauve ti. Pathen lang chu kahung dingdoh ahin. Kakipah e, chomcha kasei ni chu chu. Lunghem ni ahilou le thi ni man ni hijongle, Pathen in kivilto thei dinga, chule kilhamon to thei dinga, gal le tol inei jing lai u hijongle, phat pha nikho pha kitup tah eipeh jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hijouvin lamkai phabep khat sin houlimna anei tan, thu poimo tampi ahin sei tan. Phai a pat a hilang tokah thusim tiu ti. Kei hin aneo lai thu themcha khat kasei doh nom in, tunia athi kimkhatna dinga ichapau, ahilou le naopau, ipu, ipau nei thei. Kei dinga hi akhang kei a kacha ahi. Apa toh kingailu tah a kaum hon ahin, amasa in program a themcha khat kasuh dih nom chu computer mistake hi mai thei in tin. Apa hi Tongkhotong kitin program a chun Tongkhothang hi ding. Tongkhothang Thangvanjol. Atupa chu Thangvanjol ahin. Hiche chu themcha khat kahin sei hen lang. Ama hi 1976 lai chu Ukhrul District a mati, Lanchaphu a hi LP School a kei koma class 2, class 3, 4, 5 chan ana sim ahi. Ka school chapang khat ana hi. Kei jong lai chun ka gollhang nalai jin. 82 chan jong chun kei khut a lekha ana sim ahi. Ama hi lekha them behseh hilou vangin, amun a gunchu khat, tom ngai mi ahi. Chule, agol ho toh hin ama hi neo lai hi, mi pil hi chu. Mi phin hat in tin. Mi tong kidal in tin, aman hot hin lha masa in tin. Ahivanga chu, a case hi tana le, im kit lou. Oi pu, ken khot ka lha masa ne. Ti jin tin, abol khel hi a im ngai lou, Tongtong. Mi lungthim khat ahi in. Chule, lungchang nei khat ahi. Apa koma chun heu, Tongtong hi, phatcha lekha na simsah ahile. Thil khat ahin bol thei ding, thil bol thei khat hi ding. Nam sunga dinga jah thei ding hi kati. Alhopui hi, ankote ho sangin, themcha khat hi, achom diu nam, hijon lamkai hon, asei tauvin, asei ho chu ahi ding katahsan ahi. Chule, anaopa, Orkhugin, Jamsei tokah chu kei student ahi. Ahin gal jeh tol jeh in, ahung kigal jam tan, kei jong Chandel District, Aigeng a kana cheng. Hiva chun apa hi chomkhat hilanga khun kakimuto kit na. Apa thina vang kajao jou tapon. Tongtong hi kei hin ahinkho agollhang tokah kana he tapon. Ajeh chu gamla pia kikhen a kihi jeh in. Hijongle Haokip venga houbung lamkai tohkhompi ho thusei kangai a, tuni hin kalung among e. Ahiloule, ju le sa don nei thei. Hijongle aphat a kile kit phat nei ho mi vangpha ahi in. Ama hi agollhang lai in item khat in, lhagao a konin, na lhasam hen lang Pathen toh ana kivop kha hijongle, asao joh ahi Pathen angsunga hi kipilutna, ahinkho tonsot gam ding kicheh tah a hinkho mang hi ding katahsan ahi. A program a vang chun Christa kihetdoh ni chu kijih lom hijongle, mi jouse chu ahipoi. Ahinla atohkhompi a kona tuni ihoulimna ingei chu, tuni ama hi thi vangpha iti ko. Thi vangpha. Tekah khat in gal a thi jongle, ipi in thi jongle, tui a thi jongle, atonsot mun ding, hinkho neipa koma lhun ding ahi chu thi vangpha kiti. Hebrai lekhabun mihem chu khatvei thi ding, thutanna um kit ding ti. Ama hi thupi tanna gei talou ding ahi ti tunin houlim masa konin itahsan uvin, kipa um kasan e. Ajeh chu ithi lou uva le vangam kot kihong lou ding jeh in, ithi ni vangam kot kihong ding ahi jeh in, insung mite hon jong lunghel pul lou, hah lheh jongle, van khopi nom a jan chate ihinauva lengkhom kit ding ihiu joh hi kinepna in galtot leu hen katem nom e. Thi nikho a hi ken poimo kasah pen tah chu a testimony. Hinkho neipa, Ezekiel in asei banga hinkho neipa, asempa kom lhung ding ham, ahilouleh gotmun neipa kom lhung ding ham? Hinkho, ihinkho mi ni kichu ahin, Pathen kom lhung ding ham, ahilouleh damun neipa kom lhung ding ham ti hi thi nikho a ken kangainom pen tah chu, Christa a akihetchetna thu kijah ding pa hi thi lah dinga thi mantam a kagel e. Tuni vang hin Totong hi Pathen lungset in phatecha a, athisan a lhetpa koma hi um ngei ding ahi ti hi kalungmonpi. Hijeh in insung miten jong nalunghel niu, nakah niu, nalunglen niu le ama hi ache masa hin, ama kom joh a eiho jong hi lhung ding kahi ti hi kigotna joh nei leu hen, ipu lounau, ikana ho jong hi hiche kinepna chun eipui jo leu ti hi kati nom e. Achaina kasei nom chu, tuni hin kipa umtah in, gal le tol in hung jam jongle, phai sunga chun teman in igalmite uvin ana suboi taleu, akimkhat chu alungkim lou jong um nalai. Ahilouleh athi dan aman dan jong insung min kivil jou talou. Tuni hin atute, kei a dinga hung chu khut nasat pa Lulun hi, katute gasei sao jep lang, apau chu keiho chanu sungpi hin, amaho sese vang hile, U Senpi, sopi ho, sopinu cha hita. Totong dinga hi atute koma kivui ahi un. Nom kasa in. Van kot nom, galjam hi um jongle aman hichea khomun hina ana advance thei a, khomi hina ana um thei a, atute ho kilom tah a lhana avui lim thei u hi. Ama hi chong hi Pathen vangboh channa khat hinte tin kalan, kimkhat chu kivil thei talou. Ahilouleh avangpha dehset chu martyr ho lhana kivui ahi. Tuni avang hilai a hi, tute khosahna a kilom tah a ngailu changse, ache thei chan iche uva, ikivui lim uva, ama kin chungchang a ilhah khom thei u hi, Totong hi Pathen in alungset in akimudoh thei in, vangpha kasa in, ama jal in Pathen kathangvah kit in, chule khoneite, tute, tujang hin anaote hin abonchauvin apu pau chungchang a hitobang kan pan alah uva, limtah a abol u hi, tute ho jong Pathen in phatthei boh hen lang, kho le veng jong Pathen in phatthei boh hen lang, khonu khopa in Pathen hung pang hen ti hi kakipana jeh a, khoneite chunga jong Pathen vangbohna kathum hen lang, tuna kasei nom tampi um jongle, tamsei pong katin, hichan chu neocha khat, ka school chapang hina, tunin eidalhah hi kangaito le, kalung among mo in, nom kasoh ahi in. Hijongle la, mi vangpha ahi ti hichan kasei nom, kakipah e. Kipa min, kipa min kiti le. Ka gang thi chu kipapi nei pon, tuni in sah le lhanga hung kalsong, nu le pa ja um tah, pute pate, tuni in, kei dingin ka gang ahi in, ama hi. Gang ama sese hi kanei hi. Kei jong hi galjam kahi in, Kangchup Chingkong langa pat na. Hichun kapa jong hi jan lhah na dam hih in, vajing relief camp a kaum u hin. Kapa jong chu, hichun ahen ahitai. Lou le e kho tho in, galjam kihi jeh chun. Hoitah in kivil jou poi, tuni in, khosung houbung mipite hin, haosanu le kapi le kapu nahiuvin. Tuni in hitabang nei jou tama nang leng tuni in. Kagam jong hi lhaset ding kahe in. Hichan hi dammo ahin. Kei jong ti kanan phai langa relief camp a kaum ahin. Ti kanan phai langa khu in kasona kaum ahin. Hichun kagam jong hi adammo chu kahe in kavil jou poi. Tuni in kagel a le kaja jong acha in, hijongle Pathen ahe in. Inei lal, nei nasa sa a, kivil jou, kivil lou ahipoi. Kagang in jong tun, kani le kagang nahiuvin, katute nahiuvin. Mi amin chun mi naputeu akihi vang hin. Imacha nangho sangin, imacha inchen lam tahsa lhagao lam hin akilhasam in. Hijongle tuni in, khosung mite, haosapi le haosapu hiuvin, sopi u le nao ho jal a tuni a hi kagang, hitabang program te ho iman thei jeh uvin, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, hijongle kani nahi in, ni, kagang lunggel ding, nang lunggel ding, kaga gel. Kagang jong tahsa in pao thei thei ol chu le kagang. Lungset tah in ngaidam in kati. Inchen hi mite inchen banga kinchen lou jeh in kagang tuni ngaidam kathum. Hichun katute jong, Jojol nahiuvin, Lelal nahiuvin, napu jong ahung thei poi. Hichun, adamlou jeh chun gache nang, nagache ding ahi ti chun napi Nengboi toh kahung u ahin. Hichun tuni hin kagang phatna hi neokhat gasei kati leng. Keiho hi, kei hi helou jong numei thei u hi, kagang hi, che Kangchup Chingkhong lang kam lai uva jong chun kahet lou ima jouse, houbung la gasah ding ti jongle ama hi kakidoh jiu ahi. Insung maicham kaga nei teng u jongle tuni in aphatna te ho hi kaga seidoh nom in. Hichun houbung la ho jong isah dan akai dan ho ihil jiuvin. Kahahsat teng jongle phaiya, Haokip venga, ipi ham, hotel in bol lai jong chun, keiho ding jong hin bu, ipi ham neh ding jongle, ipi jongle, ti chun, ipi ipi jiu me. Keiho tah in, pi tah sangin tuni in, kagang panna te ho hi, mi banga thusei thei jong kahipoi. Kapona behseh in, mi lungneo jong kihin, achan ding ho kaga gel lai tah in. Houlim lou ding kati le kapan. Kei kadam poi, ipi jongle nagache nang. Nangma in pon khuna khat jong ganei ti jeh chun tuni in kakipah e, mipi hung jouse, hitabanga, thina hijongle, hitabanga ikidem thei. Nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hichun, kagang nahi in, gang, nei jou, iti sei da. Nang lungset lou jeh a kahung ahipoi. Kahung vil jou lou ahipoi. Inchen genthei jeh a kahung man lou ahi. Ti chu kaga sei hin tin, nei ngaidam in kanin jong tuni in. Kagang um ta hih jongle, leiset hi. Leiset hi kikhenna gam mun ahi, hijeh chun kanin jong. Hinkho chomcha inei sung te ho hi. Maban joh a galjam ahi jeh uvin, akikivil to thei poi. Hijeh chun Pathen in, nangho insung jong, keiho insung jong. Pathen in imakho eipuipeh tauhen lang, ipi jongle. Tuni hin pute hin dol a, kapa umlou jeh in kei, imacha kai kha thei pon hijongle. ipi ham, lhalhona khat ti khat vang chu kapan jong asei. Hijeh chun galjam a kihi jeh in, tuni hin bol thei ipi ham, sei thei a lom ipi ham a, chapang kihi hin kibol thei pon hijongle, khosung mite le, chujongle jet le vei a hung ho ihiuvin, ken jong, ipi jongle, tuni chu kapa hung thei talou jeh in, imacha eithei tapon hijongle, nikho khat le keiho jong kahung kigot diu ahi ti chu kaga sei hin tin, mi banga thusei them jong kahipoi, seikhel, seival ama le, tuni in Pathen min kingaidam tou hitin, ahung sese nung lhah kagam, beina chunga nung lhah khompi jouseu, Pathen in boh cheh tahen, kakipah e, keima seiding chu hitante. Nom katam jeh a chu kahin sei. Bol lou ding chu nom kasa pon. Akibol khel khat chu, Haokip Veng Men Department ho hi kiloikhomna ji um thei kahi hen hijongle. Kiloikhomna le kijahmatna ho hi dei bangin kium thei tahi hen lang, kicheh cheh hen lang hijongle. Tuni Thangvanjol pa um tapoi kiti chun kachapa hi hiche phatna chu Men te treasurer ahi jeh chun henu, nachena ho na nahile kon an phone ham, kon an seipeh ham, apate ho, agel ho, amopohpi hon an sei hin tin, phone khat ko ding atiuvin, Haokip Veng pate min in phone khat hin ko ne atin. Ajo kahung chun kakihei lele le mi hi kana mu pon, kana kino in, inneite koma chun hiche hi ama lung chunga chun Haokip Veng Men ten pate hon an phone a eijil ti vang chu kasei in hijongle mi jah chun kasei pon. Chutia sei meimei chu athil chu imacha hipon. Haokip Veng pate ho ahin, Haokip Veng a acheng sunsun ho hi kicheh chou hen lang, chapang banga ithoh ithoh a, imahei imahei ja, imangat ngatna a hinkho kimang hijongle, aum chang chang ho chun itia chu gelkhohna neitah a, phone dap khat chu imacha man jong ahipoi hijongle, man tamtah a khankho ahiloule tahsa lhagao a kiloikhomna ho chu ngailutna thilpeh lenpen a chu ihin pohsah u ahin, hijeh chun kei kabol khel in pate ho chu ini kingah le pha ding ahin, kakihei lele le koima umlou jeh chun kasei bang chun alung chunga chun inneite jong um in hiti chun kasei in, keima a kakhu pet chun kei chun kakhudoh in hiche chu kabol khel khat ahin, mi Haokip Veng pate ho ahin, Haokip Veng mi ho jouse ahin, kabol khelna chun nei ngaidam uvin lang, chujongle isei hih jongle chun khohlou ahivanga, lou kasah lou jeh a chu suhkhelna khat ti ding ham chu kahin phon ahin, seikhel a mai le kingaidam u ti hi chan tante. Tuni nikho a, akate kahu ding le alunghemte lunghempi dinga hung kalsong minu mipa u le nao sopi sah le lhanga ho hi, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, chukit le kajana kahin pen ahi. Tuni nikho kimanchahna diu program ti ho phondohna hin ning kate. Late Pu Otkhotong Haokip, lungdamsa vuilimna kin gon, date 14/06/2024, T Vankotnom, aphat hi 11:30 kitin, jongle, hung vaigei jep ta jongle, hin kihethem u hitin. Phat vaihom Pa Thangjahou, Houbung Secretary, keima kahung hitan, phat patna la Houbung la number 294, chuchu holsan ni koi u hitin, phat lhandohna taona, Pa Samuel, ME Chairman hung hintin, houlimna phat, akhatna ahi Pute phat, anina ahi Village Authority hung hintin, athumna ahi insung mite, hichu Pu Thangtinpao, anaopa, anina a Golhang Thangvanjol, achapa tahpen, Alina hi houbung te aphat hung hin tin, hichea hi amasapen a phat mang dingin T Vankotnung houbung ana kigong in tin, anina a KBC Central Church Mongkot amaho ana kigotpi diuvin kahin hetsah in ahi. Chujou tengle kin thempu Reverend Ngamkhothang Haokip, Church Pastor, T Vankotnung IBMC. Chuchu tuni kimanchahna diu ahin, anoiya ho jong hin sim peipei inge katin. Pu Letotkhotong Haokip hinkho thusim chomcha. Pu Letotkhotong Haokip hi aumtalou. Pu Lettongkhothang Haokip le Pi Letveijanem Haokip chate get lah a, ani channa le pasal lah a atahpen ahi. Apenpi asopi ho: Pi Hoikholhing Touthang, anina a Pu Letotkhogin Haokip, athumna a Pu Letjamkhosei Haokip, alina a Pi Hoikhoning Poi, angana a Pi Lethoijalam, agupna a Pu Tongminthang, asagina a Pu Thangtinpao Haokip. Pu Letotkhotong Haokip hi 6 December 1962 in Lanchah Vangkho, Ukhrul District in ana pengin ahi. March tarik 5, 1982 kumin Pi Ningjahoi Touthang toh ana kicheng lhon e. Phattheibohna lai gilga chapa ni le chanu khat anei in ahi. Chate ho akhatna a Thangvanjol Haokip, anina a Thangkholal Haokip, athumna a Nemneichan Haokip. Ama hi Haokip veng aum laijin, houbung sunga jong manthei tah le lamkai a jong ana pang jing khat ahi. Gal ahung jamdoh chan a chu Haokip veng KBC a Deacon Board a um nalai ahi. February 2022 a kon tahsa damlouna throat cancer ana nei jeh in Imphal muna jo chan a insung miten ana jen ahi. Gal le tol jeh in Imphal a pat Lamka juna ahung galjam nan 2024 January lha a pat anatna ahung thah kipat jeh in District Hospital a kijen chu Pathen in atipeh nikho June 13, 2024, 11:40 PM donin angaitah aji acha insung mite le houbung mite dalhan aleiset hinkho ana beitan ahi. Adam laiya angainom pen le asahnom pen houbung la number 267, Veuvin lungsetna kimlou ahi. Chukit le hilaiya hung jaolou, hung an ta hilou. Ajaolou phabep hin simdoh inge katin. Chule chapa nina, chapa anina a konin tunu ni anei in, chule Pu Letotkhotong Minpu tupa ni anei e. Atute ho, akhatna a Tongkholun Samson Poi, anina a Tongkhohou, athumna a Hana Hoingeithing, alina a Hadasa Hoichamkim. Hichan chung hintin, tun phat patna la chu imu uva ahile bonchauvin ding u hitin, sau hitin, isah chai chai u le, velko umlouva phat lhandohna taona Pa Samuel MU Chairman in kilah ding hinte. Loupi chungnung ka Pathen u. Na phatna te ka chang nalai uvin Pakai. Tuni hin ka khosung u le ka insung u, ka mimal uva, mitset khojin, kani, lidun ni, suh ta jongle, hui le gu hoa kon in khopha nei peuvin. Hiti chun Pakai, program hung kisem a, pentui a hung kijih te ho jong pan thei ta dinga damna nei peh jauvin na min theng ka thangvah kit ahi. Ka kihou khomna sung uva Pakai, program kan sem te ho hi achaina chan geiya dingin nangman na Lhagao Theng khat cheh in nei dinpi tauvin tin, hijeh a chun Pakai Jesu Christa na min pana Pa na koma ka tao ahi. Khatna in pute phat kahin pe e. Kipa umin, kipa ume ti mai ute, tuni thi ni man ni hijongle, mitset khojin ni hijongle, gal le tol toh kilhonin, thina manna hi, mi tampi hi, thilong kimu lou, vui thei louvin eium ding. Tua tunin vang, in lum a kichil thei ding, ngai um jeh in, Pa Pathen thangvah in um hen lang, thina manna hijongle, pute phat ahung kiti le, sei ding ahung kahe poi. Ipi kisei a, icha kipan a, icha kijou ham ti jong kahe poi. Ahoulim thim jong kahi poi. Ahinla, pute ahi, phat kiti a chu, chomcha khat ka umna ve, kahi ve, ti mai mai a chu kan lunglut hin tin. Tunia thipa, umtalou pa hi, kei dinga ka selpi sungkon ahi. Ka ni chapa nge nge ahi. Ahinla, Naga gal a kon chun, Ukhrul district langa kana chenna uva konin, hung kikhen uvin, hiti hin, Meitei gal hung hi kit le, hoiya cheng ham, hoiya um ham jong, amahon jong keiho helou, keihon jong amaho helou khop hin, hiti hin kamathah del jing uvin, tuin kah chun, khu le helou chun, hiti hin, atam tapoi, athi tai, among tai, ahung kiti le, ipi jongle ka umna ve, ti mai mai a chu kahung kila, ka lim kahung lah hin tin, sei ding tampi jong um nan tin, tunia sei dingin hung kigin ho chu, sei lang, thi ni man ni a sei da kilom lou beh beh hi ding hi e. Chu chu siang chu sei da tao tivin. Tuna, gal le tol lai a, tabang a thi bu thi. Hi, ai, kipa me, ti chu hi ding e. Athipa kipapina hilouvin. Chomcha, hung houlimna chan chu tante hi pa e. Village authority ho phat kahin pe e. Amasan, tuni thi ni man ni hen lang, lunghem ni hijongle, sah le lhanga, kin le lhanga, hung jouse, hilai a, kapu, Katong, athi, ahung lim, ahung kalsong jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuna kahin seidoh nom u chu dang aumpon, khosung khotol khat chenna hin. Keiho khu hi 2021 February 15 a hi Laihai kahin chen pan u ahi. Le tu hi le kum 3 le lha 3 hi nalai nahi. Kachen kalsong u hi. Lai hi, khului ahi jongle koima cha ana cheng lou. Gamthip gam ahi. Ahi ni, ni hi. Lai hi. Lai hin ana hung kicheng in ahile, sung ahin, abanin, hung kito ton le. Pu Otkhatong te hi. Pu Otkhatong history kha kasei nom nom. Ama hi hoiya kona ipi ti ham ti hi kaseidoh nom e chomkhat hi. Photo, host te, host lang ho thusei. Masa kaseidoh nom pi chu ahile, Pu Otkhatong te hi, Otkhatong ahin, amin hi. Pu Jammat min pu ahin. Kei hilai a, lai haosa kahin, kei jong hi, apu, kapu hon thakhat ahi, kei jong hi, Otkholun kahi. Keini pu khat min pu kani ahi. Ahile kapu hin, chi tu hin vangset umtah in, ichennau gam a, Manipur gamsunga Meitei ten, Kuki chate thagam, thami ti tia, politician gun va pa nam ho jong, Imphal khopi a, Haokip veng a ana cheng ahiuvin, amaho jong, hung jam uvin, genthei hahsatna to uvin, tun kapu neo koma, Mongkot khopi a hung pansa uve. Hilai kon hin aman jong lai hi ahin jon in, ahin kinel le. Katu, akum a chu kei sang chapang ahi. Ahile, Heulun, ati chun, ken Hepu kati e. Ahile, thina mun tah kahin jot ding ahi, nakom hi ahin ti ahi. Hilai chu masang chu, ati lai chun, hoilai a cheng ham tin kadoh a le. Ama jong hi in, paiya Haokip venga pat a hi, Sadar Hill langa, ipi ti ding ham. Anao, a u nu te khu langa, hiche, Aigejang a chu lou ana lhoh a ana um jui, ana cheng ahi. Ana cheng jui ahin. Aman lai ahung mu lou a pat chun, katu nang koma kahung chen ding tin ahung sei in. Gari neo in ahung jui in ahi. Ti hi akihen. Ama hi mi pontho tah khat ahin kapu jong hi. Mi jin ngai tah khat ahin, khankho he, nunkho he khat ahi ti hi, tuna hi kaseidoh nom kit ahi. Hiti, tiang le ama ho hi, kaneo lai uva pat na kihoi Ukhrul gam a peng kahi, Ukhrul gam a kana chen khom u ahi. Ukhrul gam Changlei kitia chu kana chen u ahi. Kapu toh, kapi Veinem toh akichen lai un, kapi Veinem jong chu, Chasan a ahin kon liam tan, ahin um tan pon ahi. Lai chu nai le, amaho hi mi thum ham khat. Nu Hoikholing ta, Nu Hoikholing le Paul Khotong ho hi bou ana peng nalai ahi. Ti chu hin tin, Changlei khului a chun. Ukhrul kom lang, Jessami Road kiti chu ahi. La ni a jui pau chu ahi. Jessami Road bol pa an sa, Sial la nun ti Sidai khua chu kana chen khom u ahi. Ti chu kaga seidoh nom tin tuna hi ama hi. Kangaito a le, lunghem kasa mama jeng in. Chomkhat cha kachen man, kachen khom man hon lou ahi, kapu te. Ken, achapang jong le ama kihi, ken ama hi advisor la nei ding katia kana gu ahi. Kapu mong mong, kapenna mong mong ahi. Ani cha mong mong kahi ve, keiho hi. Acha keiho hi tu ani cha mong mong a peng hi, tuhin keiho pasal 10 kahi ven. Keiho hin, kanu, kapa nan kipui a pat na hi kavet na le, keiho hi, vang kanei dan na nu chu. Kapu khang a chu le, kapa jong chaga ani hin, kapa in, chi, ta, ka Paul Khotong, ani akichenpi ahin, Pathen phatthei boh uvin chapa 10 ahin hin hon in, chanu thum ahin hin hon in e. Hiche kavet teng a kapu te hi ken kasalu thei jeng in, kangaina in kapona in e. Hiche kaga seidoh khat hin tin. Tiang le, tuni jong hin kapu te jong hi, aman jong, hilai kachen ding e, eo ati e. Katu, abang le katu e ti e. Kachen le ken jong in chen hoi tah kasem ding hin kalou hung ve ne ati hin. Hiche kavet man lou a aman ahin ku athan, achan pa hi kapona ahi, tahsa mi hina jong, lhagao hina jong kapona ahi. Lhagao lam jong kakipol khom man hon pon e. Ama hung alutna chomcha ka en lai hin, nai ka en lai hin, hilai a houbung a alutna hi. Ahi lhagao lam a kipol khom man lou. Tahsa lama jong ipol khom man lou a aman, aleiset hinkho dalhah pa hi, keiho khosung, T. Vankotnom committee dingin thom ho mama jeng e ti hi kaga sei hin tin. Tiang le, kapu na khat chu, kapu hi, ingailut dan u chu, loupi kasa mama jeng e. Kapu ama pa jeng jong chun, keiho hi, ingailut dan dan u chu, Pu Senpu hin. Pu Senpu hin, amin tah chu ken jong kahe pon, ka Pu Senpu hin, eingailut in. Eingailut dan u hi, loupi kasa in. Tun jong, ama jong chun dam lai le tu jong hi, ama jong lai hi, ama aga mu ni. Atuten pu khat kasa. Hiche khu hi, ipi kisa nam tia kinai le. Keiho hin, missionary khu a kana sah u hi, chilai khu hi. T. Vankotnom kiti hi, Thongkhoyam kapa min a kibol, T. Vankotnom, Thongkhoyam Vankotnom kiti hin. Vankotnom kiti na pen jong hi mi tampin kidang asah le jeng in. Hiche hi, van ngam ngaina. Hilai khoa cheng ho hin, ahithei le, ju nom sa nom dia da hen lang, kham na thei lop da hen. Atun lang Pathen lungset a le hostel hin, imacha ka, chingdam jong kadu hon lou lai hi kei le nupa hin. Chingdam jong kadu hon lou lai hi. Hichan gei a hi, Pathen ngam nai teitei ding ti hi keihon kadeisah uva chu, missionary khu ta hi kahon, Vankotnom kana sah u hi ti hi kasei doh nom e tuni na. Hung khu jousen jong, ita Vankotnom ti hi, a meaning het tamtah, van ngam ngaina, van ngam nana. Hilai a cheng ho chun, thin hin khu man va, paita pin tha nei nei va le. Hilai pat na hi direct a Pathen koma tung teitei ding ti pa chu. Hia chu van ngam ngaina ta Vankotnom kisah hi ti chu. Kaga seidoh nom hin tin. Hicha chun kapu jong, tuni hin kagaiton kapu jong hin. Ama jong hin. Van ngam hi alu tei ding hi kakinepna khat ahi. Adinmun hi vet teng ahile. KBC a umna jong, Ama hin, deacon bu na nei jao jing e. Ti hi kamu. Pathen ana ngailun, ana ngaina e ti hi kamu. Ahile ama hi tua hi vangam naina muna apche la tunia, aleiset hin khu dalha jongle ama hin. Iton pa koma iton le. Van Jerusalem tah chu kichol u te ding ahi ti kakinepna khat ahi ti kasei doh nom pen nai ahi. Hiti teng le kakipah lheh jengin tunin sa le langa hung lou sel chunga kakipah e. Kakhu jong, koima chan a khu min jong ja khalou jong na um nalai diu hin. Tuna kapu in mi tamtah hi eikou khom u hin a. Pathen thu a, lhagao thu a hin, tahsan lam thu a eikou khom nauva hin, mi jousen jong, hiche hi, Pathen thu a jong, pan lah jing uva, pan nasatah lah jing jong, mipi jouse chunga hi, tui kan bol nom nalai ahi, ti kasei doh nom in tin, hiteng le, ama hin, hilai a, adammo vangin, kei hin, phai a Haokip Veng a um lai jong hin, atahsa hi adam tapon. Ana lhung a hin, an kitu in, kei hin, kan het lou hin. Hichan ken kachi, ka u teni hin, kei nupa kahin, ka naote ho toh. Tata Sumo kani le, kan che uvin. Ka vetna le kei hin, ka kinep lou e. Tuichan gei damdam ka kinep lou e, ka pu hi. Ana Pathen lungset in, ana hung damdoh in, Bible ka geldoh in, Bible chang ka ve le. Ezekiel lengpa hinkho thuthem thu ka geldoh in, hicha hin. Ka pu hi Pathen in akouna hin kum, ahinkho, Ezekiel lengpa chu kum hi kum 15 beh lah pi a, na insung kisem tup tan ati hi. Hiche banga chu tua hi ka pu jong hin, a insung kisem tup ma dalha jong ka kinepna hi, tun jong lai hin ka pu neo ho uvin, hiche achate ho uvin, Pathen hahbona but, ka pun Pathen abut banga hita achate ho jong Pathen hahbona an but uva, Pathen gam ngaina, ka pa chena chu ka che ding ti pa hi, insung mi hon nasatah in geldoh thei ding jong, avel in ken jong, insung mi toh kan tipna kit nalai hi. Hichu ka seidoh in tin, tuna, khotol haosa khat hina, kan seidoh in, keiho khu hi, na sim ma banga, simna ma lang kikhom kahiuvin. Kum 3 sunga jong hi, ka lungthim a kikhetto themna hipouvin. Sadar Hill langa hung kon ahiuvin, Pherzawl district a hung kon kahiuvin, Chandel district a hung kon kahiuvin, Churachandpur district a um kahiuvin. Ukhrul district a um jong ka um nalai uvin ahi. Hichan a hi, Tamenglong district a um jong ka um nalai uvin. Hita hi, Sadar Hill a, hita hi kisukhom a hi hung cheng khom kahiu chun, keiho authority jong hi, hon lhom tah hi kai nalai uvin, tukum hi, ka kiphu titi nalai uvin. Chomkhat hi, hita hi, haosa jong ka pu a, ka kichen til uva, ka chen til ding uva chu haosa jong ka pu a, pastor jong ka pu nalai. Kum khat veng veng hi kana pu in ta, pastor ko tola kana chen uva chu, local pastor jong kana pu, haosa jong kana pu nalai. Ahi chu, ta hi, ana hi, tong kilha ka ngai ta hi, ka pan u hin, ahinla, Pathen hi, ijakai a thilbol thei ahi, ti chu sumil pou ti tun jong, khotol haosa hina ka seidoh nom chu, hilai insunga cheng, adalha, ka pi ahin, naote ho sese in vang, Pathen vang, number one a i koi jing diu ahi. Ahung kikhom jousen jong, ahung jouse, ahung lha, athina, ahung hempi jousen jong, number one Pathen i koi soh kei diu ahi ti ka seidoh nom nalai ahi. Pathen hin number one a i koi teng le, leiset a lungmonna aum e. Ti hi mu. Tun jong i melma gal uva jong hi, Pathen i sun uva tu gei a hi, pang thei uve. Meitei ho, le, aum dan chu mi lakh 15 lang eiho lakh 5 ham e. Kipang thei thei ho hi le Pathen i lama pan uva i pan thei uve ti pa chu. Sumil pou ti a tha ben ti ka ga sei, kan tilkhouna kit hin tin. Hicheng le insung mi ho jong hi, kan tilkhouna hin tin. Hicheng le hilai hin. Tuna hi, keiho, khosung mite hon jong. Atha le kan imacha mi chu jong kanei nai pouvin e. Imacha chang khosunga jong, athutin imacha kanei nailou ahi. Tahi kipan pan behseh kahiuvin, hijeh chun, alhinglou jong tamtah kanei nalai, kahi nalai uvin. Lhinglou chamkim nailou kahiuve. Chun, panpi jong kapanpi jou nai pouvin. Kong hi katopi hamham uve keihon. Kong tua hi, authority hon pan kalah uva, mistri jong kahiuva, kabol uva, noi kabol uve ti bou chu kaga phondoh hin tin. Chuteng le, keiho hi tua hi, authority jong hi, kolom lhing kahi nai pouve ne. Solchahte banga chu mi 11 jong kahi nai pouve, 12 jong kahi nai pouve, 15 jong kahi nai pouve. Mi sagi sese hin tahi, khosung hi kavaihop nalai uve ti chu kaga phondoh hin tin, kei puma mi sagi kahiuve. Ti chu hin. Hijeh a pu, tun jong authority ho jousen jong, Pathen lungset in kaloi kagol jong, pan nasatah in la uvin. Tu hin, keiho khosung a jong hin, pan keiho jong hin. Hiche kho jong hi, tun jong kapu jong thanom tan ahi. Avang le vang le tapon ahi. Adei sin kho da tan ahi. Ajong chong le Bible seipa chu ama hi aimu mil nalai hin. Tho kiti le hung kitho kitho tho de. Eiho jong nikhat ni le, imu mil diu nikhat ni kitho kitho tho diu hin na mipi u song hi chu hin tin. Tahi chu hilai kho jong hi, jong jong. Kho ho nom sah ding. Model village semdoh teitei ding ti hi plan kinei lai kit hin, khosung mite ho jeh chun tuna kaseidoh nom chu tin, chu kapu hin jeh mu lou pa hi kei hin na kasa. Kapu hin ve ama hi khangthah nalai hin, kum 60 lhing nailou lai hi ama hi. 62 a pen chu kum 60 pha nailou hi na. Akhang hoi lai tah, ahat ding lai tah, leiset hinkho dalha pa hi ken kapona in, ahinla mihem in imacha kibol thei pon. Kangaito le na kasa. Hicheng le adeh din jong ken jong hilai a ahung chen toh kilhon hin keini hi min khat bang kahin e, jong chu tua seidoh hin tin. Kapona in. Keiho hi min khat kaho si jong hi kam behseh tapouvin. Tuhin B. Kaljang lang khun khat na min, kamin khop, min kaput khompi khat kamu in, adang bang aum tapoi ti hi kahe in, keima het dan in kapona in, tahsa mi min a kangaito le, keiho min pu ho sese, kakitol tol le, kei hi, tua hi mi ni sese kamu kangaito le, tahsa mi min a kihe le, keiho le la um joi thu hi na, mi min a hi le, min pu hi kichai di di hi ngai, ti hi kan seidoh khat hin tin tunin, kakipah in, ipi ham nangho jouse, nahung soh kei uva, kapu te insunga, nunghempi te, nahung hempi uva, chule, akah te kapi ding la, nahung kalson thei jiuvin, kakipah behseh uve, khosung authority ho, pumpi thakhel in ken jong nangho jouse chung hi kipa thu kahin phong in ahi. Tamtah hi kasei nom in, kei jong hi thusei theilou kahin, chule, kadindoh le, sei ding hei ho loi kahi kei jong hi. Hichun ipi ham mihem hina, khotol haosa khat hina le, khotol a authority hina, kasei hiu, kasei vang le, kihethem u tin, isei kha ho chu Pathen in phatthei boh dan kakipah in ahi, tan te. Abanin insung mite phat hung hiding ahin, amasapen in Pu Thangtinpao anaopa hung hintin, ama hung kichai chai le, vel ka um louva, Gollhang Thangvanjol, achapa tahpen, aman phat ahin lupei ding ahi. Tuni, le, lunglim lunglonna thisuna puidouna nikho hijongle, hiche insunga mipa, hidalhahna chung uva, sopi u le nao, ingailu jouseu, itobanga naphat te ho nahin dalhah pa, nehung kah uva, nehung dokhompi cheh un, masapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Mi banga thusei thei jong kahipon hijongle, kahin seinom chu, atamjo chun ahetlou maithei, ahe jong um diu ahi. Ama hi mipil kiti le, ichan gei ham khat na, sum le pai hol, inchen khosah ti lampang ahi, ahipoi. U le nao, meithai chaga, nang hiche te ti ho hi, athet poi, hijeh chun, sum le pai hin koima kakithopi jou hon pon, ama vang kah lah a, ipi ham tha le jung, hijongle hiti chun alhai jingin, akah le mihem hina chun ken jong, mipa khat hi a, hichan geiya, na insung kivet louva, hita. Mi alhai ding dol, asei ding dol um intin, nang hita nalhai lele kon nangansea, hiti nihim kati le. Pathen thu dungjuiya, genthei chaga sum le pai kithopi jou hih lang, tha le junga kalhai chu apha ahi, ati. Ahile, hichung chuna kasei nom pen phat chu ahile, mi veise ahin, amasa in jong ajon, u te hon asei ta. A-oi ahung pon, akhutna keng chu neocha cha, Mahabali jong tabang chu ahi jin. Hiche a jong chu, ichan gei ham khat na, ahe jousen, idel uvin, ahile, sum le pai hi hanang, ni le gou hi jong, iti chun kithopi te. Ahile, kum ijat ham khat na hung che jou hin, appendix se hung hi kit in, hichong chu ni get lang hi kim vangin, anatna hi aman doh pouvin. Ani pohkeh man in, ahile, ave ho hin thinglhang doctor kahin pui diu ahi tin. Tuni chan gei a hoiche pen hiding ham ti chu kichen tah kahepoi, ahin pui diu. Avet le, tutua napohlut diu ahi tin. O, guju toh. Ahi chu va chun, alou a jong umlouvin, apolut uvin. Ale anai jong chu tamtah aladoh uvin. Hiti chun athi ding sa chu ahin doh uvin. Ale kum ijat jou ham khat nan. Ale 22 kum chun February lha a hin cancer ahi ti chu doctor hon ahin sei kit tan. Kum lhung kei a chu tah chu kijen a sopi u le nao angailu chang chang avel avel a avetna. Ale hiche chung chun a chun ama hi asopi numei hi hana pasal hijongle pasal ni aum tapoi. Ama pumai thum ahing uvin. Naote ni hin alhop pen lang hijongle hiti chun sum le pai hi alom lom in ahin sep lha ji hane. Naote ni a ahin, numei chang ahin ama hoa kon chun hiti chun akijen ji ji. Ahile ningkum lhung kei chu ni gal ja mu toh ama jong hiti chun lhai le thei a ol lang vang chu aha um pon. Lhai le thei in ka um hane. Hilanga chapang ho ja in ma ding ve na sip thei he tin ka pun hane. Ahile hiche kikah a chu khulanga chanu apa neo te in a kamsah hane. Ka lhai le le hane. Ahile February lha chun hiche in sahna ding hin gosahna chi le akeng a hin kituh khah na thisan dung chu gamla ahi jeh chun amang a so lou toh mi jong ko pha thei poi. Hiti chun lungkang leu kiti le thi jou ding ahi. Dangsan in chomkhat jong chu ka lung avai e ti. Kei ihinkho aneo pa in ka lhun chun athi chu aum behseh tapon. Chuchun pon khat hi ka sat keh in kan tum in hung lhun in ka bol thei pen tin tetanus khat chu ka kap in. Ale alen pen nu ka u nu hin acha ham, atui ham, ikhat in kin ka nei ve atin ama hi. Alol lim in ahile anom pon, ima thum ponge atin. Ahita chu ka lhai le, ka lhai le hon le. Hicha kona chu themkhat, themkhat na hung kipan ahi. Hita hi lhasuh ahi. Ale tu chunga hung chu khulanga aneo pen pa chunga pa hi sepai ahi. Ama jong khulanga aum lou vang chun ajite achate hin avetkol gari khat hi an sung mite jao lou hin mi chom khat driver amana noilang lhanga china va accident e kiti in agari jong kal ve, ami chu ichung jong khat na thina chu atoh pon. Lunggim tah a, genthei tah a, sum le pai jong atoh ahi nai vangin. Ale a upa chunga hin seilou beh chun nikhat hi kul in heu hiti ti ahi in sum jong ampoi, batna holna jong le sum kan thot ding ne ti nei chu lang chu ahi thei thei nan sul leng in e, hilang chu khohsa hin kham kham un nan ta katin. Ale hiche chung chuna aneo pa hin a in a jong kum khat val seh. Ale relief camp a Enchang in ma kamu masang u chun Enchang in hi hanang, neh le chah, um le bel, ijakai ipe uvin hiti chun kum khat val seh hi in vah uvin. Hiche chung chuna tu chunga upa dammo jong chun sum khulang peh ahin poroh kit in ahile. Langkhat na eijoh mi u nu mi upa kija tu tahseh in naote ho kahi kisuh kep kep in tuni nikho a jong hin mipi hi jong le hening ja a, hening sum palat na thei le, la nang, na u, kala sopi, egu le pai, janga 1000 hin thot ho. Themkhat um nante, chuphat le, chanu atum e telin kipu kit in tin, ama kilahsah nante, kati le, aneo pen pa hin hilang khohsah hi nati in. Henge ipi jong le poroh nang nung le ikhat tate, kati le angai poi ati kit in. Igel a hile, insunga alen pen kijong le, mipi ngailutna kachan a, chule naote ho, in vet tah sanga, amahon ivet jing kei ho hi, kagel a le, kakipah in, chu hi, Pathen in ilungset nau le iphatthei boh nau ahi ti chu kan seidoh ahin tin, chukit tah le. Tuni nikho a, hi sopiu le, hitabanga, Ilunghempi ho koma kahin seinom chu, ama hi a-ong ngeilou ahin. Akipa jongle alunghang toh kihi jing. Alunghan jongle chun kijat jat na um e. Hijeh chun kei khat na hethem louvin, ichan gei khat na nalhaset nau le namusit nau tamtah ana seidoh khantin, hijeh chun aman ima seithei talou hijeh chun ama mina ngaidam kahin thum ahin. Chule sum le pai hijongle, ama hi mi a jong khohsa behseh lou, anei jongle, insunga ahiloule ama a neh ding sanga tu khat in kahahsai ti jongle, hita chu poroh jing hi ma hi ti chun, abet atham jong um tei intin, itiham khat na, ama um ta hijongle, abet atham um jongle, koi hijongle, kiphet lam lou hila, nahin sei diu ahi. Kati jong, genthei hahsatna, jangja, galjam ti hijongle, chapa ni le chanu khat anei ahin, amaho a kona chu, hahsa jongle athemthem a hin sauvin tin, tin te ti, kahin seidoh nom hin, kaphat jong umlou ahin, hijeh chun ngaidam thum toh goma, a-ong ngeilou, nalhasetna ho aseidoh um tei ding ahi jeh chun, ama mina ngaidam kahin thum hi kaseinom chan chu tante. Amasapen in tuni nikho a, khosah kholhang, ka u thi nia, ka u thina a, khosah kholhang, chule houbung mipite ho, sopi u le naote ho jouse, ihung lhah khompi jal uvin, nangho chunga kakipah in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kei hi program a jong chun imu tauvin, keiho insung hi mi get kahiuvin. Numei nga kahiuvin, pasal thum kahiuvin. Numei nga le pasal thum lah a chu aneo pen kahiuvin. Hijeh chun koi hi kasopi a, koi hi ka u a, koi hi kanao ham ti jong hi kahet chen thei lou lai. Imacha kahet lou ahi. Hijeh chun tun kah in hilai kahung lhun jouvin kapute kahin hol le kanu lam tah kahung kinah lori chan in phone a. Tu hi thu sei phat na hi koi hung loi chang uvin na ta kakou lou tho ahi. Kapute jong ka upa thina a eihung lhahpi jal uvin, amaho chunga kakipana thu kahin phong kit in ahi. Hiche ajouvin jong ka u nun ahin sei tan, keiho hi pasal nga kahi. Pasal nga lah a hin, ni hin in ima dalhah tauvin, thum ka um uve. Kei chunga pa hi sepai pang ahin, jan ni khatvei ni chun akipatdoh in, tun kah a ka u te in lang kahin jot hin, phone in bol in lampi a. Tu pat tah hi Lucknow kalhun pat tah ahin, ipi hijongle nangin phaten bol thei thei in bol tan, tia vailhah in. Ken jong henge, damsel in chin lang, damsel in lhung in lang, ipi pi jongle keima kijah thei pi ding, ama jong hot tah in kijam lang in kati. Ken ho hana pi jongle, ken ana bol tange ti hi, ka u toh kakihou lhahna ahi. Kei hi thusei theilou kahin, mi banga houlim thei jong kahi behseh poi. Ahinla ka upa hi, ahinkho thusim hi kahetdoh hi themkhat aum e. Hiche kaseidoh nom in ahi. Ama hi phai sunga chenkal hi sot mong mong ahitai. Kaneo lai, kei kaneo lai a cheng pan ti le tan Naga gal a pansa hi. Chahsat lhanglou mi hi athi ahile, hoilai hijongle gari ahin hol a thilung hi ahung thah cheh cheh. Aumna mun cheng kahet khel lou le Chahsat lang hin mi nga mi gup theng ding. Akoi kiti lou hi. Pa Ngamthang ho, Kau Ngamjang Tian ho kim ho, government sim lai hin, amaho koma hi TD a gari ahin lah jeh a Chahsat lhanglou ho hi nisa thi tah tah, dammo thi tah tah, ahung thah cheh cheh. Khatvei insung kakihou nauva hin kachunga pa hin, na inchen ding jong khohsah lou vai, ipi bol a hitia hi mi kin chunga kisa lal nahi, ati ahi. Kadam lai sunga hitia hi Pathen na katoh ding ahi ti ka u ana seina kamchang khat kajah. Tunia hilang gam, hilang pi a hiche Vankotnu gamla ahitai. Athilpha bol ho na chunga mi hijat pi ikikhop khom thei u hi thilpha ini bol ji ahi tin kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chukit le ama in kei kaum ji lou ahin, gal lai ahi jin. Ahung lhun til, ka u te ahung lhun til uva hi, ani lhahsah hi taona kaman u hi insunga kakigop khom uva. Phat chomkhat jou hin hahjep kasauvin, Wednesday nilhah le hin maicham kasem khom uvin, mission a dingin. Thangcha nilhah le hin chate a dingin taona, maicham kasem khom u. Pathen ni le hin alhangpi a dingin kasem khom u. Hichea ka u in athusei khat kalunga mang theilou khat chu kageldoh khat aum e. Thupi achan phat le insung maicham a sei chu adang asei poi. Kei jeh hin insung hi pha hen ti hi gelsuh kei lou hen. Insunga hi chamna um ding ahi ti hi asei sei jing in ahi. Kachate ho kei umlou kah a ana kinah phat nung ahilna chun, kei jeh hin chamna um hen ti hi gel uvin ti hi, hichea hi ini vailhah u hin maicham a hin. Tu a aumlou nung hin kagel a ahile, athusei adih pa hi kahin mandoh in. Tuna jong kei le ka insung mite in, hichea ama thusei kachepi jing theina diu hin, tuna hung kikhom mi ho jouse taona jong nin kop ding ti hi kaseidoh nom kit ahi. Ama hi mipha ahin, kasei phatna hi, Haokip veng a cheng khompi, tuni jong atamjo Haokip veng ho ahiuvin, chule Mongkot a houbung lamkai ho jong ahungin, ihetsoh kei diu ahi. Houbung na jong phat sotpi ana toh ahi. Hiti hin mi ding kin ngen ngen a hin alhei in. Tunia ahiti ho hi kagel le, kapuna in, puna jong lang, Pathen in atihpehna nikho lhung ahi jeh hin, nang le kei in ahinkho ijop thao thei ahipoi. Jan ni, khatvei ni, nilhah hin taona kamangin, ahinkho man dan hi kavet le hahsa kasa behseh in. Kalup kona hin taona kamangin, Pathen koma hin, ka upa adammona hi agenthei behseh e. Nangman natihpehna nikho lhinglou lai ahi a le, alhin kah hin nangman damna pen. Ahinla natihpehna nikho lhing ahitah le nangman ahinkho la tan. Ajeh chu mihem thoh dingin ahahsa behseh e kati. An jong ne theilou, tui jong don theilou. Hiti hin hinkho amangin ahi. Mi lungneo kahin, thu jong kasei thei poi, ka u te ho asei ding jong ho hin um henlang sei le pha ding ahin. Kei aneo pen kasei jeh in, ahina bangin kaseidoh thei poi. Ipi chu hijongle, tunia ka u ngailutna jal a hung kikhom, sahkho lhang ho, chule T. Vankotnun houbung mite ho jouse le, gamdang danga hung sopi u le naote ho jouse, Pakai mina katepna nom pen chu, ka u hi ikoidoh teng uleh, akin akichai teng leh, koimacha avahthai umlouva hichea hi, ama hi leiset adalhahna nikho ahitah jeh chun, ama ngailutna jal in, insung mite hon ankhum khat kahin sem uvin. Hiche hi anelou umlouva, ibonchauva ineh soh kei ding uvin, Pakai mina temna kahin nei in ahi. Keiman kasei nom hichan chu tante, kakipah e. Kathi niu, kaman niu jongle, apatna ding jong kahe deh e, kakipana a kahin pat e. Kapa thi kakipana ahipon, achapa tahpen khat hina a chu, kakum kalhan tah hijongle, aphat amun ajangin kadinmun tahlou in a chu seithei lou tah hijongle, hetna chihna thepna neilou, qualification degree imacha nei mihem jong kahipoi. Ahin, tuni in ija soh kei tauvin, kujol langin program kipat masangin, kagangtong thang ho ahilouleh, pate, sopi u le nao, tu le cha a kon jong, kapa khankho chanchin ho, nisei, ija soh kei tauvin, chu achapa khat hina dinga kahung ding tah ngal le. Ken jong tuni nikho a kasei lou le, ama chungchang thu hi, ama chanchin thu hi kisei jong le, panna bei hi hung hi ta chu, themkhat kasei nom in, chutah le injouva lai haosapu katupau Kaolun in ahin sei chu khatna hilou. Keima hi, kamin hi, ipi jeh a Thangvanjol kisah ham, tia le, hilai kah chu sah le lhang, sim le mara hung kikhom, ahilou le, nu le pa, pi le pu te hon, seithei lou hon, nahon, ngaidan le sandan nin thilpeh ding katem nom in ahi. Kapute hi pasal ko ni hiuvin, ko lah a hi aneo pen kapu Tongkhothang ahi, kapu min chu. Get hi, alen lang se get hi, thimang kei, i kei hi. Hiche a pat na chu, khonung sangpeh, vainung sangpeh a, kei min put pa, kapu Tongkhothang hi hung peng a, hiche phat na chu, min lou thei lou, la thei lou te, i hin tata, kapi Len, kapu Len te ho chun, phung min pu kahi dan chu kahin seidoh nom masat ahi. Lholtong, Pu Lholtong a pat na kapu te ho hung kondoh na pa. Lholtong Tongkhothang ahi. Lholtong ti kha, phung min pu kahi, kamin hi mo min ahipon. Lholtong Tongkhothang, Tongkhothang Thangvanjol kahin, chulai chu themkhat kahin sei khat na hin, chuchu ipi jeh a kahin seidoh ham tile, insung mi kapate, kanite, ahilou le kasopi, kanao jouse hin, aboi tin ikouvin. Chulai chu themkhat tuni kapa thilhung chunga kahoulimna nom a kaseidoh, kamin phahdohna nom chu ipi jeh ham tile, aboi ti hi eipao thengsel a, abul tina hi, abah ahipoi. Hijeh chun lungpi nakan ding, khaopi dopko nabahsah, nadim a nahai lou ding, natai a nahai ding ti hi ama a kona ini hil jingna le ini thumo jingna khat chu hin. Tunin koi tabang khat in vang chu iti jo lang chu, sopi u le nao, sim le mar, sah le lhang, kho le veng, ahilou le houbung mipi, pi le pu, nu le pa te hon gel. Iti apa khat thi a, hitia hi suhlhei toulhei lha a kipah don. Langkhat in sei le, kakipah ahi. Ipi jeh ham tile, kei jong hi mi lungneo, emotional mi, sentimental mi kahi. Ahivangin kadinmun le akitoh lou phat na chu, akap kom, ana kom a um thei lou mihem kana hi ahi. Chu hi kahina pa hi, Haokip veng dunga kana umkhompi ahilou le, mun dang, kho dang, jang dang a kana umkhompi. Kagangte ho hihen lang ahilou le, ka u ka nao, ka pi ka pu, ka nu ka pa, ka sah thei jong ni jong kahina pa hi. Ahivangin kadinmun in atoh lou phat na chu tulanga hi den hi ti hi. Cha chu kahin sei nom ahin, kapa in ni khat in chun, khaopi dopko atin, mi lungtong, mi lungchom te ti chun, thusei thei jong kahipon. Nang hin thu ha sei. Thu nasei da le lim geh ani tin hi. A meaning chu ipi ham tile, kei hin thengpan a kasei chu kaki-im lou ding ahi. Haokip veng kana um lai chu, ju hoitah in kana neh ahi. Nisa dang vang katong khapon, ju vang chu kadon don chu ngah ki-im lou ahi. Chua chu, kei hi mi jong avum aval a, alen alal jong jabol deh lou, kichat, treat chu, achom beh a treat bolna neilou. Meithai chaga jong noise chom lou. Thakhat chan a mi hi level best a bol. Min itiem khat ibol a le dou thei lou mihem kana hi jeh chun. Thu kasei le, kasei thei lou jeh chun. Thu nasei dinga le lim geh in sei in tin. Thu kaha sei lou ding ahi tunia. Kapa thu, achaina a, kapa thu kangaina khat jong hin tin. Thu kaha sei lou ding ahi kati vang chu, themkhat jong kahin sei tan, themkhat sei be kit le. Ama kapa hi alunggel chapang cha chu kahi. Naga gal 93. Chassad kahin dalhah uva pat hin pan kari leng. Chassad na jong hi chapang cha kahi vang chun kahe. Houbung lutna ding, houin lutna ding i chungchang a, selmat chungchang a hi, houin a hung kilut ati, khat le, souvenir ho themthem, i themthem hi ama hi, imo sentimental mi ahi jeh chu, mi lungneo ti di hi lang khat a. 80s, 90s ti vel chu, hoilai district, hoilai lhang le, adehset chun kei het thei ding chun, Ukhrul district le Chandel district a hin round beam kiti ho, piece ho ani chi, thing ani kivei, mi hi. Ahi chi, Naga gal lam vang chun chi, Chapikarong lang, Sajih Tampak lang chun, thing ani kivei kit ni. Sum hi chu chu khang nga, sum value nim thou nalai in. Sum hi 70,000 ti ho vel toh hin phai kalhung ve. Cha chu, ama hin, kanu hin, in mun, kiman tahtah nalai hi. Cho di, i di di. Kalhun til u chun Doupao venga. Tun Lamka hin kihol le kimun lai mei thei hi. Phung min chang min kasuna hi hin jou ho khat. Ina Doupao veng, jong eviction thalou lai hi. Doupao venga kani mun la tui ahung le, ai khat teng le, kagan thei ji dan dan u chu. In sana kium. Che, kai khat lai tau chun, Doupao veng eviction hung lha kit nin, eviction lha phat chun, Pendon la chu pute, min ga pha tari lang, pu min chang min so na hi hin, ani ngai ma hi bin lang, Pu Touthang Sungpeng ki, Pu Lhuntong, hitin a kisei tari le, Chongthu, Chongthu, founder langa ni pang, milui lang jep ho, i lang jep ho, het di hin, Pu Lhuntong in a hin, hiti chun emergency khat in kani, i khat bin. Hiche vang hin sum chu ani khat thou nalai in. Ahin ama hin, amin chat chat in name out hin phadoh hih jong le. Ama sanga kum le lha langa senior jo, phai sunga ani lha diu ti in mi khat le ni hi. Tahsanna ahilou le. Hiche ka sum nei a pat hin invest ti dan chu business ana ipi jong le te. Ani khat le felna, ina, neo kha anim le. Lekha kap, gambling langa hin ani lut kit in. Kapa vang hin ju le sa ne mi e pon, gambling la ani lut dai khat la. Hiche langa hin, injo va, kanu nong an seitan, ka gangtong thong an seitan, kapa ni an seitan. Ni a dinga social worker mong mong chu kapa hi ahi in. Hiche gambling la ani lut kah chu asot deh pon ahin. Hiche kah chun ka insung u hi keiho hung khan deh. I tolhon chun. Itiham khat, langkhat a mi upa mi unu dinmun ahi kit hon le. Insana ka um un le, thu le la boi le. Kapa neo in an sei, an min pha chu, themkhat hin belap tari lang. Ama sei chu adih poi kati na hilou in. Ukhrul District, Chassad lhangkiu hilou hi. Chandel lang jong, district, iya, kaya. Hiche phung, hiche chang, hiche te, huche te ti umlouvin ama hi. Pura ni lhei pe. Ni a ding mong mong a hin, ama in, asei chu, injo jong sei tauvin. Hiche beh a hi Pathen na katoh ding ahi ti chu hi. Aneo pen in ga min pha thei ding chun, Haokip veng dunga Aadhaar card sem ho me me chu. Koima jong ai khat hilou na. Aadhaar card to thei. Gas book. Vaheng Leikai a LPG te khu kol tata kipatna su kol ho kisan in phai ta hen he. Misao gas kithei lou, rangchar kithei lou, LPG ba na. Ai chu chan gei a chu mi a ra ni thei hi. Chuchu ama, iti sei te ham khat na ni kipe dan ka seidoh nom hin tin. Tunin ka kipah mama in. Ama um louna nikho hi jong le. Ka kipah e ka tina pa hi. Ipi jeh a ka sei ham tia le. Ama jong athohgim mama jeng e. Thohgim mama jeng e, hijeh chun. Ama jong kichol in. Ajan lhah ngel jong chun. Ama hi sot ahi tai. Ai khat na. Alungchang le. Aki-it ti de ham. Amopohna hi len mama nalai. Aseinom, atute chate kom ahin, chule sah le lang hing le kom iti. Ahi, aseinom, asahnom tam mama nalai hin jeh a, alungchang khat na pan thu hin. Doctor nu ngel in jong sei hi. Hiche case, hiche dinmun na patient hi ken thum le li kan tuh tan ahivangin. Hepa hi, angailu thei mama jeng ve District Hospital nurse ho. Ngel in jong, doctor nun jong. Hepa hi, mi hat tah, mi lungchang nei tah hi, hichan gei a pan hi ti. Jan lhah ngei jong chun akipatna in, avel vel in, athajung drip khai ding chu van lah a kimu jou tapouvin. Chi phat hin station a, nurse station a, doctor nu jong chun an dallut pei jeng in, a phone hin station a pat a. An dallut pei jeng in. Avel vel in kanu ahi in kei kei i kou uvin. Thil hetthem ding dan lang chu. Lungneo kha uvin te i kha uvin, gel khel kha uvin te ti ham. Lhamonna ti di ham, alou le i lang chu avel vel in sei sei jeng ta. Lhalui langa kanim va pat chu hiti hi, hung lal cheh cheh di hi ti ho chan veng ni sei sao hi. Ajan lhah ngei jong chun kanu in, na sei nom, aboi, na vailhah na nom um am i am tile alu pei ji, kha kah le pat ji. Akhel nau na chate hen lang koi hijongle akhel nom le ngaidam tong ong tile kha su ji ji. Chang chu hichi, oxygen plus nebulizer kigom machine pa khu, akhat na khu khut junga heartbeat khat kivetna, hoi vetna le heartbeat chu gang lheh ahi vanga chu langa a percent pa khu kah le mang hi le tahsa chu vat jen ding ahi vanga chu drip chu chi tho kit na ahai chu um dan am tu. Khat lang chu pung 9 lang peh chu ta pum tana tanna chu le, 11:40 to 45 ti vel chu pum tana tanna hi. Ti chu ka sei nom ahi in, ka sei nom tamtah aum in, ahivangin thusei thei lou, lunglhom, ilhom kihi jeh in, thusei chu hichan chu hin tin, ahin, injouvin jong program kipat konin, ikhat in langa sei, ama houbung la, lasa ani ngailu, Haokip Veng, KBC, khat na, Board of Deacon sunga jong, phaitah ni kimang i, khat chu, ija soh kei ta, ken avel in sei dang katin. Chutah le koi tabang ai khat nom mama le. Tua jong, amo, khat kan je be nom in, nung lah jat kit lang ngai ma hi vin lang. Haokip Veng a hung ajolpa kiti, ken, akah le u kasah in, akah le pa kasah in, Tongthang kiti, L Tongthang, Pungmin Changmin son hi na. Haokip Veng KBC male voice an phut hon in na, male voice u la ho jong, YouTube la, i la jong, um in ahi. Chu chu, khat na ra kan sei hi. Ama, ni thanopna le in ahin, la ngaisang mi ahin, mi khutu kipehdoh, iti hi ama ahin, hichun ka thuseina chu, ka sei chop dan jeng in na, chu, ka sei ma bang chun, asan dan le angai dan ni thipeh uvin lang, ka thuseina chan chu hin tin, veuvin lungsetna kin lou ti chu houbung la a, angaisah la deilhen hin tua, la deilhen a, anunga, la deilhen a 176, leiset loupina ti chu ke music imacha guitar, kapa kapha louna khat guitar jong ka, a jong kapha lou hi guitar them ahin, kapa kapha lou guitar ima jao lou a chu, amat. Chi hi kapa, kalhahna jong hin tin. Kapa sei kangaina khat jong hin na. Leiset loupina kahol laiyin, kalungsunga kon thu hin sei chu, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou, kei monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihun tem. Pakai nang tailou, monna umlou. Ka kipah e. Sah le lhanga avelin chu sopi u le nao, Haokip venga, houbung mi Christa min jal a lhasam pen hijongle houbung mi kana chan khompi hi henlang. Chule hiche lai lhang, sah le lhang, kho le venga kon, sim le mar a kon. Kapa achaina, alei hinkho, last journey nikho a, hitia, ka mitsin ka khojin ni va, hung lhah ho jouse. Na mi ngailut nau le, ni khutu ni khohsah nau hi. Keiman, iman. Le thu na din. Ka nei pon Pathen in. Nangmo insung cheh le, mo cha phattheina le, na mi khutu nau le, na mi ngailut nau hi. Ahi bang tah le, kei gel le, kei sei sangin phatthei boh ta hon ka kipah e, ka sei khel, ka gel khel le, nei ngaidam te. Amasapen in T Vankotnom houbung in phat hin lan tin, chuchu hung kichai le, KBC Central Church Mungkot in phat ahin lah pei pei ding ahi. Tun T Vankotnom houbung te phat kahin pe e. Kipa puma, Pathen jal in, i deu thusam lam hi ti le, tua, inneipu, Vanjol pan, hiti hin, bing le phut in, ei vak sam khom a, kipa, kimai tin. Abang hile, tunia hi, houbung te phat a hi, kei loi ten, nang hung lai ti vang ken, lang katin, i chit je, i thim je, i thei je hilou in, i dinmun, i mopohnan, ajil bek je ka, hung lang mai ding kahi a. Abang hile tuni hin, tua lusun a, Kahte, kapte a, maute, maute a, hute ho cheng cheng houbung thasangin ken kajahna chibai kavak buk ahi e. Ahile, tuni hin tua i sunpau, Pa Thangvanjol pa hi, achin achai hi detail in kana hepouva, ti mai katin, ana kiumkhom lou jikin. Tua u le naote, nu le pate hon navak gel u hi kahetnau ahi mai a. Adangin achin achai kana hepouva. Vankotnom hi vangphatna jat chom chom ka vangphatnau ka, vangphatna kachang nauva. Ahin tukum hi mi thum, mi thum hi ama pumin kitai ti mi thum hi kana thalem tauva. Ahijeh a kiden tah a kahet u um bek lou ahi. Kahet u le thi kitup ti lah ho ngon ngon ahi a. Aboi um mama jeng a. Taksa le thagau hile bang tah a na kipol man lou koi uva. Tua inneipa hile ahung um hi, aum deidei thimna. Adamlou toh, khol le kang a, ava che vel toh hile, eina hi um den man lou ahi a. Ken le, kei chauh le hilou, khenkhat. Mi vantang khenkhat in le, koi ti le, genthei lou kitam ahi chu. Ahile, mina hin hok kisa mama jeng a. Hun sot tah pi hung dam pua. Sapchom ten le, hi kanei pouva. Adamna ding tin, taona, paochamna ha, kana nei jing uva. Ahinla, i paochamnau chu i lolhing tho tho a ajeh chu, ama dinga i ngetnau kha, Pathen in ei lolhing pua, Pathen a ding joh a Lalpan ei lolhing jo kahi jeh in, avel in Pathen min pachat in um hen la. Jilou chun, Lusei te la phuktu khat in, ka dil lou jong malsomna atia. Pathen koma i vak nget hi en. I nget cheng hi a dinga pha ding in na ngaito hilou, hi le hi a. I nget louna lama le Pathen in ei malsom ahi ti le, i va khet ding le im kasa, je hi. I chunga thil hung tung ho hi, insung mi hitan la, sapchom mipi hita le. Bangkim hi, Pathen in ei a dinga lemgot jo kahi tia hi, in nei lam in le, ahung kalson te hon le, i va khet ding ding kasa. Iti gol in, kumbul kivaihomna assembly a, kana genkhomna un. Sapchom te hin, hitia thina manna hung um ahile, bangtin i kivaihom ding tia hi, kana genkhomnau chun. Sapchom hile, akho hile thak, asom, houbung hile thak lik lik nalai jeh in bangma kinei lou ahina toh kiton in. Thina manna hung to kum ahile, coffin ho hi mo poi tin, jilou chun. Sapchom property ho cheng cheng hi, deidan tah a mat thei ding ahi ti hi, kana phonnau ahi a. Dungjui chun tunin le, iti gol in akong hoi tah in, avak kitom a, jilou chun. Tua tuni thu hilou a, nitah a kit a nona le. Sapchom in, i padam lou hela hita hi, i poimo, i thumphu, i nei cheng cheng toh hita hi, kidel jui ding ahi ti hi. Ahung khom ten le, va khetpi hung na tun je chu, sapchom in va kithei kun hai. Ti golin, Pathen jalin, hithei dang kanei pouva. Tua igen golin, in neipu ta ana bei pen hile, taksa le thagao a kun taka kimel het tak tak lou. Kimel het kiti chu thagao a kong ho le kipol khom kha nailou ahina jalin, ka it mama u ti hi sapchom ten ka vak oso, ka vak o nunung soh pen chu ahi e ti hi, sapchom te kama pat a ka vak gen pen a chan pen a ka kipah e. Tuni in Pathen in nikho eipeh uva, Pathen program ahi. Eiho program hi Pathen hitabang a, ana tuma ko to to, hinkho beina ikimuto khom ho hi. Chu jouse Pathen program ahi jeh in Pathen ithangvah ahi. Tunin ko to to hi mipha ahin, mi pontho ahin, hilai kumuna ti ban kon nom ahin, ana um in ana cheng in, dammona jong tamtah ahilou vale ana nei in, mite houbung ten jong kibe in, tuni in jong hitabang program hi, eima gon ahipon Pathen in ahin bol a, ahin gon a tunia, Haokip veng ahin, khosah kholang ahin, tunia ikikhop khom ho hi Pathen in eima pui dan uva isom ahi jeh in, tunin jong nute hon, imacha bol theina kanei pouvin, peh ding kanei pouvin hijongle, tunin kong tomna hin nute ho jouse, T. Vankotnun, Women Society ten, ama ngailutna jal a hitabang a kong tomna hi kanei u ahi ti kahin phongdoh in, mihing a kihin seikhel, bolkhel, ama la Pathen kinga ding mu kima Pathen chu tante. Houbung te phat na chu tun KBC Central Church Mongkot Khopi amaho phat kahin pe e. Pathen in thina manna chungchang hijongle alungdamsa te ho in lum a kona koidoh thei dinga phat pha phat hoi eipeh jeh uvin eipeh uva Pathen thangvah u tin. Tuni a umlou pa i pau Totong hi, athusim jong tampi isei tauvin. Chutoh lhon a chun Pa Totong hi ningkum Meitei te toh gal le tol in nei tah jeh uva chun ama jong kiging man lou ti mai u tin. Muntina ahung jam uva, ahung gal jam u toh lhon uva chun, anaopa Mongkot Khopi a um ahi jeh chun anaopa pangbel in ahung um uvin chutoh lhon a chun, houbung a jong hi temporary membership jong chu ahin lauvin, hiche lhon a hin keihon jong houbung min jong adammo in, in mun a chun hiti chun vil thei dan in kana vil uvin, taopi thei dan in kitaopi in, hijongle eima gel bang le eima hi bang chu Pathen tohgon ana hi jou ji lou jeh chun, Pathen thilgon chu tunia chang mai ahitai ti chu agom lama iga sei u chu hintin. Chutoh lhon in, houbung khat ahina dol a chun kivaihomna jong chu ana um in, hiti chun koi tabang khat ham khat chu permanent ham, ahilouva le temporary ham khat chu thina manna ahin nei kha a, hiche khopi sung ahilouva le houbung sunga chu akivui a le hitabang thil um ding ahi, hiti ahi, houbung in pan kila ding ahi ti aum in, chule koi tabang ham khat chu permanent hihen lang temporary hijongle, alung chu Mongkot khopi a kona chu akipohdoh a le hiti a hi um ding ahi ti kivaihomna kinei chilchel ahi jeh chun, hiche dungjuia chu tuni a hi keihon jong, hiti chun, houbung in kahung kijatoh uvin thil umdan ho, resolution ho, LPP ho kahin vetoh uvin, chutoh lhon a chun houbung in jong kabol thei pen u chu insung mite lhithehna ding ti chun, hiche envelope neo khat hi kahin pouvin, hiche chu insung mite hon, khat pen ala thei khat in hung lah diuvin Pakai min kahin ti e. Mi khat pen hung uvin lang. Hiche houbung kivaihomna dungjuia chu kibol hin khat pen hung la jiu. Insung mite hi houbung in kathih nau hitan tin, hiche chu agom lama kaga sei hin tin, chutoh lhon a chun, kahung ngal hi chun neokhat jong kaga seidoh be kit nom uvin. Ipi ham tile, thina kiti hi injo teng le, asei dinga lom hon u hin sei nan tin, mihem khut a umlou ahi ti pa hi, insung mite avel a Pakai mina kahin tilkhou kit nom nau hin tin, Gospel a chu Bible a chu ivet na le ipi ti em tile, Pakai Jesu Christan aseiyin lungmon kadalhah pi nahiuve, kadalhah pu hi midang peh tobang ahipoi ati hi. Hichun lungmon le lhamonna inei uva, hiche jeh a hi, itahsa hinkho, ilhagao hinkho, iboi louva hinkho, iman louva, Pathen joh hatah a ibel joh diu ti ideisah nau, agom lama iga sei kit u hin tin, vannoiya minthang iheuvin Alexander, athi ding kona athusei ho chu ipi ham ti chu aboncha ihetsau jong avelin ga geldoh kit leu hen, khatna thi chu ipi ham tile, asei chu ipi ham tile, kathi tengle, kathilong ahilou le hiche ka coffin ahilou le hiche kathikong hi, doctor pa in, in muna pat a chu lhan lam gei chu ama in aput ding ahi ati ahi. Iga gel a lungdon ipi jeh a chu asei ham tile, mihing in thina lampi chu ajot tahtah tengle, itobang doctor hijongle koimachan ajen dam jou lou ahitai ati ahi na. Hia chu kathikong chu doctor hon aput ding ahi tia ana sei ahi ti chu imu uvin ahi. Aban kit a asei kit chu ipi ham tile, kathi tengle, in muna kona lhan lam chan geiya chu sana dangka sum le pai anei go ho jouse chu lampi a nan the diu ahi ti. Ipi jeh ham tile, hiche chu khatcha kipohdoh ding aumpoi, aphachom poi ti chu, ahilchetna ape kit in ahi. Athum channa asei kit chu ipi ham tile, kathi tengle, hiche kathikong a kona chu kakhut teni hi, apam langa nei jahdohsah diu ahi, nei koidohsah diu ahi ati ahi. Ti ho chu asei in ipi jeh ham tile, sagoh keuva hung kahin, sagoh keuva kile kit ding kahi, atina avetsahna chu ama in alungtup a ana seina chu ihet soh kei u hin tunin jong avel in insung miten geldoh kit u tin, nei le gou imacha ipohdoh diu jong umpon ithi tengle, chule hiti chun, thina lampi ijot tengle hin ating jou ding koimacha umlou ahi. Hichun lungnop mona igel lou diu, kisihna jong inei lou diu. Tunia eiho insunga ipao seh seh thi ahipon, mi ji jong thi, ei ji jong thi, mi cha jong thi, ei cha jong thi. Hitia chu mihing in kitoh soh kei ahi ti pa hi avel a chomcha, tilkhouna toh goma kaga seidoh hin tin, Pathen in thu phatthei boh tan kakipan ahi. Thempu phat masangin, kah lah a program khat, phat ong khat kahin je nom in, chuchu ipi ham tile in jou a phat ong kihon sunga chu, ahin lap lou jong hin tin, tun, Pa Jang le, ama phat hin peng katin, ama hung kichai chai le kin thempu phat ahin lu pei ding ahi ti. Tuni thi ni mitsin khojin ni hijongle, kipa um tah khat chu. Chulai muna ding dinga jong kigel phah lou ahi. Hijongle tuni hin chomcha khat kahung vaikon nan gasem katin. Pu Jangtinlal, Jangnoi a cheng ahin. Jangnoi a phat chomkhat kana cheng khom in. Tuni hin chulanga hin ka inkote teng kasopi ho thi jeh in. Kei la petpet na kan dallut thei lou ding ahin. Tunia nang nache a kei khel a nagadin a. Hol hat neocha hijongle nakhu teitei ding ahi ti hi. Vai, bu neh jou lang peh sun kim lang dia chu in phone a. Apetpet na chu, kaloinu toh kahung kigot na kahung hon le. Akho jong hi koimachan ahet lou hi. Auto jouse kadong hon in. Van kot nom, kati hon le kaja kha, kaja kha, kati. Kipa um tah khat chu kakihetpi ho khat. Auto ahin tol in. Ama chu kamo mat jeng hon le. Van kot nom chu hoilang ham kati le. As, ati. Mol chung lang te. In sol teng an se teu hin. Lamka pat a kho auto bhara 20 bou ahi, ati hon le. Auto bhara 20 dinga chu kahol hon le. Van kot nom chu kamu jou mong mong hon le. Hichun, kipa um tah khat chu. Tuni kasei nom chu ipi ham ti teng le. Tunia thipa hi, kei dingin jong. Tin dol in kapute ho hi. Pupa hi, Jun Houlim hon asei tauvin. mi pha khat chuteng le, sopi le nao kom thei chuteng le, hitabang a chu Pathen mi khat vang hinte ti hi, kei jong ka kipana thu ga sei nom in. Hichun ahe kha lou beh beh in jong, tuna hitabang a kiholdoh thei a chuteng le, tuni a insung mite ho kilonna, kana le maona hin, Pu Jangtinlal ahi in chuteng le, ama thalheng a hung keiho insung mi kahiuvin. Keiho sese jong, insung mite kana, chuteng le, kilonna hin, keiho jong pan ka lau e, ti chu ga sei hin tin. Hichun, mi thalheng a hung kihung ji in, seikhel bolkhel thil tampi um in tin. Hijongle chun hethem diu hin tin chuteng le, ka ga sei bangin tunia hi, pu le pa te ho, alou thei lou atiu, khankho dol a, che lou thei lou, pu lou thei lou, khat hi jeh a chu. Saikul lampi a kona chu hung uva ahile, chulai mun hung lhun diu va hi, bahar seh seh hung chu sang a lang lut na hi. Ahivang a chu tunia hi, i pan lou uva le thei lou ding ahi ti jeh uva chu. Sopi le nao hin dol a, tunia ka hung vaipon u ahi in, hichun, i pu i pa te in, pon sikao lau cha tiuvin, pon lham neo cha hijongle, hiche hi, thikong a in kong ka ting, tunia keiho hung vaipon na, chuteng le, ka holna cha chun tate, seikhel ma kingaidam u te, ti pai. Buai panpi diu, Reverend Ngamkhothang Haokip, Church Pastor, T. Vankotnom IBMC, ama phat. Phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, chuban kit a tunia, chulai mun a, loi khat dinga i pau, ahilouva le i pu pau, i sopi pau, a leiset a dinga kin chaina pen a, hung lha jouse, amun houbung pastor hina in, chule tohkhompi deacon board ho jouse thakhel in, ja dinga lomsa le lhanga ho lhacha, mission chom chom a ho ahi in, chule keiho mission sunga tohkhompi lhacha ho, nabonchau le, tunia chulai mun a hung mipi alen aneo, khosah kholhanga, haosa upa, nabonchauvin, ka ngailut nau le ka janau chibai kahin bol in ahi. Tuni hin, thusei jouse chu ngai ahile, i pu pau, ahilouva le i sopi pau dinmun, ahinkho chu hasei louvin, akihetai ti chu iheuvin, ama hi mi vangpha ahin, houbung tampi kichu lai tau ahi. Phai a Haokip veng ho jong chun ka houbung mi ahi, natiu ahi. Dih kit ahi, ajeh chu ipi ham tile, akivuina houbung ho sanga, achungchang jong naha het jo u ahi. Aban kit a chun, Bongkot a, Reverend Kamboi holoi chun keiho houbung mi ahi tile dih kit ahi. Ahung jamdoh phat a chu, Bongkot a chu kit ahi. Achaina pen a chu ibolai chulai hung kivui thei ham tile, custom neite ahiuvin. Chenna jol a, khosunga chen ju ahin poh tah phat a chu, nidang lai banga gal le tol lai hijeh a chu houbung in jong, houbung khat a kona transfer lekha chi hi ana kihol lou ahi. Hijeh a chu tunia hi keiho hi kachan kit u ahi. Keiho kachan vang uvin, keiho nima kahepouvin. Haokip venga kon ahilouva le Mongkot khopi a naho joh in nahe jo uvin. Chule langkhat a tunin Pu Totong hi ajung in kapa in ahin seitan, kei dia kapenna kapa dinga hi a student ahin. Ahile kapa dinga student ahin, pendol in kapu ahin, tunin Pathen lhacha hina avui a kapan hi kipa um kasan ahi. Pathen lhacha ho dinga, lhacha natoh a hah chu thi nikho a lhacha natoh hi hah ahi. Ahinlah tuni hin, hitabanga thil hung kitol dan hi kavet ahile, amaho jong avang apha in ajeh chu atute khoa atuten avui ahi. Hou lhacha hina jong atuten avui, kho hina jong atuten avui ahin. Hijeh chun ama jong hampha kasa in, ajo in sei mason in sei tauvin. Vankotnom hi kum 3 kahung val pan uvin. Kum 10 ana cheng hon abol jouse kabol u ahin. Thi jong kavui tauvin, mou jong kalha tauvin, mou jong kagom uvin. Ipi ham, kho custom a bol ding jat ham khat jong kabol tauvin. Hichun khothah hiu jong kakisung lal behseh pouvin. Kakilet jong kakiletsah pouve ti kaseidoh nomin. Hijeh chun tuni hin, u le nao sah le langa hung ho jousen, tunia ipu pau, ahile isopi pau kin hi achaina ahitah jeh a chu, phat hi themkhat tunia hi delay hung kibol hi ipi jeh ham tile, alou theilou custom a jui ding kilom um jeh a, phat hi thil dang banga timing chat a kibol theilou ahi, ti hi phat masapen in 11 makhai a kichat in, iti dan a 12 a kipan ham ti chu, naboi ding jeh uva chu kahin hilchen ahin, chutoh kilhon chun, tunia hi kei phat hi lhanmun lang chan hung hintin, lhanmun a kipansa hung kile tol a, hiche lai mun a hi houbung langa kona taochaina kahin nei uva, hichea kona chu custom a, houbung a kona kin ho hi bep a khut a pehdohna kanei tokah uva chu keiho thaneina ahi ti hi. Hijeh chun hiche phat sunga hi, pontho tah le, ha lheh jongle ha pan a ina pan diu ahi ti kaseidoh nomin, chule tuni hin ajo le, vailhahna la ina sah diu chun, hilai a aman ala deilhen, ajo a, chulai a kijihdoh hi, la lamkai hon ana kihol u hitin, hiche lai a aman ala deilhen, asah nom pen, kiti pen pa hi, ina kihol diu hintin. Hilai a, 267 veuvin lungsetna kemlou. Hiche hi la lamkai hon ana hol un lang. Ajo teng le achaina a, vailhahna la isah teng uleh, hiche hi ina sah diu ti chu kihetsah u hintin. Chuban kit a la ihin sah sung uva hi, kong lang ana boipi, khosung langa hon, hiche hi konga gontup ding cheng, suhtup ding cheng ina gontup diu, ina suhtup diu ahi ti chu, phat chomcha highlight tabang kahin seidoh nom hintin. Tuni ipi hijongle, tuni hin, thil dang tampi sei talouvin, kin a chun ana lut tau hitin. Bible chang khat hin simdoh inge kati. Genesis themtilbu, bung 35 na a chang 18 hin sim inge kati. Genesis bung 35 na a chang 18. Ahinlah amanu chu alhagao apotdoh tai. Ajeh chu amanu athi a, ajeh chu amanu athi a ahitan ahi. Hijeh chun aman jong amin Ben-oni asah le, apan la ama chu Benjamin asah lo tai. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Pathen thu isimdoh nau, Pathen in iboncha din phattheiboh peh uvin tin. Chulai a chomcha kaseidoh nom chu ipi ham tia, hilai ja hin Rachel athi a Benjamin pen thusim ahin. Mi tampin avel vel a ijahsau. Hia chu hilai muna hi asohnu in amin sahna pa hi Ben-oni asah in. Ahinlah, hiche apa hin ama hi Benjamin ana sah kit in. Hiche a ilahdoh nom pen u chu ipi ham tile, hiche lai muna Rachel athi chun, lamkal lah ahin, ahilouva le in akilhut poi ti thu aumpoi. Hiche Rachel athi thi chun, hiche Ephrath lampi Bethlehem muna chun akivui tai ti kimun ahi. Tunin jong isopi pau, ipu pau hi, ngai lheh u hen lang, it lheh jong leu hen, Bible thutep guilhunna, athi le ahing chu umkhom lou hitah jeh a chu, athi tah jeh a chu kivui ding ahi ti seidoh nom. Injon tampi iseiuvin, mihem hi loi khat hin, adam lai le idem jiuvin, iseise jiuvin, eimi society a hin. Athi ni le iphatsei jiuvin. Tuni hin, adihtah a chu isei a hi chu chu Pathen jong lungdam ding ahi ti kaseidoh nom. Chule Bible dungjuiya tunia hi, mihem khat chu athi a le, vui ding, akivui ding ahi. Aphat alhing poi, thi phat aumpoi ti umlou ahi. Hichun hiche lai Bethlehem muna hi, Rachel jong chu, akholjin nau lamkal lah hijongle, kivui jing ahi ti kaseidoh nom in ahi. Vannoi leiset a hin chondan tampi aumin. Loi khat te chu ahung thi phat le culture jat chom. Eiho gam a vang aumpon, gamdang a chun ahagop uvin, hiche ahagop pau hi sottah ana koi jiuve ti thusim jong aumin. Chondan chom chom. Eiho Kuki custom jong chun, ipu ipa teuvin doi ahou lai u chun, mihem hi ahung thi phat le sang lai a ana tahdoh uvin, bang lai a tua sutpi khum kiti hi tulai khangthah tamjon ahe tapon, eiho het thei ding chun, in hi chibanga kisah le, alaitah asang pen hi sutpi khum ahi. Hiche sutpi khum a chu lhungpi kiti khat achen, anung le ama jol sao tah khat. Hiche chun in pumpi hi apoh ahi. Hiche sutpi khum chutoh athi, athinu, athipa chu akan beh jiuva. Hiva chu ahing dan a hi ana ai jiuva. Ajat jat ana bol jiuva ahi. Hia chu asunga hi tuisa ho ipi ham asun jiuva. Asungpa hi anam louna jat chom chom ana bol jiuva ti chu eiho gollui chondan a hin kimun. Ipi a hiche chu abol u ham iti ahile, amaho hin mithi kiti chu thilhan atha ahi. Ahilou, lhagao phalou in atha ahi jeh chun, hiche athat ho chu ana bol a ahing nalai e, tia thangtop man a chu ana bol u ahi ti chu ana kihe. Ahinla tunin hiche ho jouse chu abanchan ahung chal tan, tuni nikho hi ipu pau hi, atahsa a, hiche Rachel jong hiche lai, Jerusalem, hiche Jordan, Jerusalem mun, Bethlehem mun a, hiche akivuina mun a chu, athi phat a chu, alhagao in adalhah tah a chu athi. Hichun ana kivui tan ahi. Tunin jong hin tahsan ngai lheh jongleu hen, ipu pau hi ahaina hu Pathen in alahdoh ahi. Anina chun hiche Bible a, hiche lai go hilouvin, Ezekiel a chun ivet na hile, hinkho jouse hi kei a ahi ti. Bung 18 chang 5 langa chun. Hia chu tunia hi loi khat hin gel leu hen, tulai tah a thi hi ipi ti ahi dem. Insung mi hon jong, o, Pathen chomkhat kijen nalai le, ahilou hilai chu kilhut le iti mai thei u ahi. Amavang hinkho neipan aphat tah a alah ahi ti kaseidoh nom. Hichun mi tamjo hin chulai a ithi uva le tu chulai tah na kithi in. Ahilou le Christmas kon golnop koma hung thi phat u jongle, tu golnop kichai beh hile o, tulai tah a ithi u ti hi isei jiuvin. Lung-oina inei thei pouvin. Hichu hi Bible chu isut kah ahile, Bible chu kikel ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hia chu itih lai phat hijongle ithi phat u hi, hinkho neipan alahdoh ahi. Hia chu Job bung 14 langa chun ivet kit a hile chang 5 langa chun, mihem hinkho hi tepsa ahi. Aval a hinlou hina ding nangman tetuhsan nakoi ati. Tuna hi kitetuh kiti chu kilathung theilou, kihapbe theilou ahi chat ahi. Tuna ipau, ipu uvin idalhah u hi, aphat chat ahin, aval jong hilou, alhinglel jong hilou ahi. Cancer, alola cancer achuh jeh a chu aphat louva thi ahipon. Mihem in, tahsan chate hon ijui u. Hiche Pathen in ahu alhakhum, Bible dungjuia chu, tunia hi Pathen in ateppi phat chat ahi ti seidoh nom in ahi. Hichun, ichan chunga lung-oi tah a hinkho iman diu ti chu, ideisah nau hitoh kilhonin, tuin lalamkai hon iboncha in ding untin, ipu pau vailhahnan la khat ana sau tin, hiche laisah sung u hin, akong lang hin semtup uvin tin, chule, hiche akong ahung kisemtup ma lasah in chaichai teng ule, in muna kona lhahdohna keiman hin nei katin, lhan lam ijot teng ule houbung secretary pan, cross hin puin tin, keini hung masang katin, abanin houlhacha, IBM se Reverend Limjang ahin, chule KBC langa Reverend Kamboi, chule dangdang houlhacha, min chia kaphah lou kahet lou ma, kiphalam lou hi lam langa, houlhacha ho iche diu ahi ti chu, kahin hetsah in tin, lhan mun ilhun teng ule, lhan muna natoh patna a dinga hi, taona eineipi diu, Tuibong Gambih Pastor Reverend Limjang, aman eina kisahpi diuvin, Pakai minin tepna kahin nei masa in, tun mipite hon iboncha in, ipu pau vailhahna la chu ana sau tin, isah chaichai ule isei ma banga keiman vailhahna kahin nei ding tin, ilasah sung uva hi kong ho suhtup sai kei ding kihetsah ahi. Nisim 6, nisim 13 alha lha 6, kum 2024 nikho hin Pu Otkhoutong nangma hi Pathen thutep dungjuiya leivuiya kisemdoh, leivuiya kile kit dinga Pathen thutep guilhunna nachunga lhun toh kilhonin, tahsa mihem ho het dinga athi Pathen mitvet dingin a-imu. Hijeh chun tuni nikhon athi le ahing umkhom theilou hitah jeh in, hiche lai in muna kona lhan lama dingin keima Pakai lhacha Reverend Ngamkhothang Haokip in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Hiche toh kilhon chun, hiche Pu Otkhoutong tahsa athilong ahung kipotdohna nunga, hettheilou, mutheilou, lhagao gilou henlang, Satan natohna, hiche tahsa lim le mel a kilep a, hiche insung le khosunga avel a kilah kit lou dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin khamgahna kanei tan ahi. Pakai hatchungnung Pathen, nalungsetna kachang uvin, kalennau vannoi leiset boina hahsatna tampi um jongle, thi le man toh u jonglang Pakai, kilimsah thei, kisasah thei, ahing nalai chengin boipi thei dinga phat pha mantam neipeh jal un namin kathangvah nahi. Ahaina hu um talou jeh, tahsa mihem ho mitvet a thi ahitah jeh in, athi le ahing umkhom theilou hitah jeh in, hiche lai muna kapohdoh diu ahitan Pakai. Hiche lai muna hin na Lhagao Theng busahnan vaihom jing intin, hiche insung le khosung nangma Lhagao Theng thaneina noiya Pakai nangman neiveng jing un lang, hettheilou lhagao gilou ama lim le mel pu le ama a kilep umlou ding nalhacha kataovin ahi. Lhan lam kahin jot nauva kakin kadongte ho katoh diu, kilomte kitup tah a tongchai thei dingin, namapuina navangbohna thumin thangvah pumin, Pakai Jesu mina katao u ahi. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite. chomcha ana thip dingin Pakai minin kahin temin, lhan muna natoh ipatna diuvin phat ti ho jouse Pakai a pehdohna Reverend Limjang in ahin nei ding hintin, tohchaina ahi, achunga ijakai ihin chai teng uleh cross a kijih hi kahin sim chai chai leh, Mongkot khopi pastor pa Reverend Kamboi in Pathen koma thangvahna taona ana nei dingin Pakai minin kahin hetsah in, tuni pi hijongle sei ma bangin Reverend Limjang in phat ti ho jouse inatoh patna diu Pakai a pehdohna hin nei le phat te. Aloupi pen, chungnung sanga hung jing, ka pao ngaitah mi ka Pathen. Pakai hiche nateppina nikho hung hung tai. Ka Pathen, mithi le mihing umkhom thei talou ding jeh a chu tunia, hiche ka pu pau, ka pau hi, ka sopi pau hi, hiche lhan muna koidoh thei dinga, amun amol a kahung lhun tah jeh un kakipah un, namin loupi kathangvah uve. Amen. Hiche gamsung sem a Pakai hiche kin kachai kasem jong, Pakai Lhagao Theng in namin lungsetna chu nei umpi uvin lang, kaphat ho kachai toh kasei uva, nangman Pakai hepa mi mu theilou, agilou pa Satan thilbol theina kon nei veng uva, Pakai damsel cha boina um le Pakai hiche kin kachai thei diuvin, kaphat ho jouse nakhut loupia lhandoh a chungnung ka Pakai Christa min kahung tauve. Amen. Korinth thot khatna bung 16 na a, bung 15 na a, chang 53 na hin sim inge kati. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin, mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Pathen thu isimdoh nau Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin. Liput u hi, hiche athi thei ahin, hiche amon mang thei ahi ti chu Bible a kimun ahi. Ahinla tuna hiche laiya hin, hiche mon mang thei pa hi mon mang theilou toh kikhel ding ahi jeh a chu, tunia hi ipu ipau ingailut tau Pu Otkhoutong hi aleiset hinkho abei toh kilhon a hilaiya hin koi diu ahi. Mihem a hung penna chu athi in, hiche mihem a hung penna tahsa pet chu akivui jin ahi. Tahsan chate ho jousen, hiche mon mang thei in mon mang theilou akivon a, athodoh kit ding vetsahna chu ama jong ana thodoh tan ahi. Tunin tahsa a thi ho hi, lhagao a, tunia tahsa hiche laiya kivui athi iti pau hi, lhagao hinga kaitho a um ding ahi ti chu Jesu Christa thisan a ngaidam chang ho jouse dinga kinepna lenpen ahi ti chu chomlam tah in iseidoh nom uvin. Hiche hi toh kilhon chun tuni hin Pathen thutep guilhun ahi jeh chun, Pu Otkhoutong, nangma hi athi le ahing umkhom theilou ahitah jeh le, mon mang thei chu mon mang theilou in akhel dingin, leivuiya hung kisemdoh, leivuiya kile kit ding Pathen thutep guilhunna, keima Pakai lhacha Reverend Ngamkhothang Haokip in, nangma Pu Otkhoutong hi tuni nisim 14 alha lha 6, kum 2024 hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Ibonchauvin lei chibai bol thei chan nabol u hitin. Bol chai tauva hile, gollhang abuh ding ho jong kigosahna nang tin, Pakai a taona hin nei katin, taona kahin nei chai chai tengle, gollhang hon lhan na chu nei diu hinte, chomcha na thipna lai u tin taona nei te. Pakai hatchungnung Pathen, nalungsetna kachang uvin tuni nikho in hiche lai mun a hin, na thutep guilhunna, mon mang thei chu mon mang theilou in kivon ding, leivuiya kisemdoh chu leivuiya kile kit ding. Pakai Pathen, nangma tah jeng jong, leiset a mihem a nahung pen chun tahsa nahung penna thi, lhagao a kaitho a um, tunin tahsan chate ho jouse jong kakinep nau, tunia hiche leivuiya kile pa hi lhagao hinga tho ding kahiuve ti kakinem uvin namin kathangvah nahi. Tuni nikhon Pakai hiche lhan mun a kahin koi u kapu Otkhoutong hi Pakai, na thutep dungjuiya hiche lai mun a nalhachan vuina kanei tan ahi. Hilai mun kahung chalou ijakai kaphat te ho jong hi Pakai, nangma mapuina jal a hichan kalhun nau chunga nangma thangvahna kahin pe uve. Kabol katoh ho tun jong kaphat te ho nakhut a kalhan uvin, Nangma min theng penin vuidohna le lhachan kaneina toh kilhonin thangvah pumin Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Tun la chu ana sao hitin, lhan ding gollhang hon banchan. Ana pat doh bo, na chu chu, ana pat doh bo. Time tamtah inei u na, ka pu pa jong na, jong ta ta na. Sudden hilou chu, kipa doh ni chu ve. Ka pu pa chu, sudden hilou chu ve. Dam sot da da. Dam sot da da. Khat le chi a chi lou hin tin. Lunglen jo ta dai. Pa doh ni. Ai, la, mai thei kama, ni lo, kama, ni na dei, ni na, ni na dei, ni ko ba. Ni lo, ni lo, ni lo, ta na, ni lo na. Zan ke a na zan ga, ni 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 ni. Zan ke a zan ke na. Ba na ke so ke. Ba, ba, ba. Ko sunga kijih simdohna hin nei katin, chujou tengle Reverend Kamboi phat kahin pe le damsel a lhan muna kine chaina te ho thangvahna amana hin nei ding hintin, Pu Late Hotkhotong Haokip, apen kum 6/12/1962, athi ni 13/6/2024. Pu Hotkhotong, aleiset hinkho abeitah toh kilhon a, hiche lai muna hin in koi uva in vui u hi toh kilhonin, hiche lai Pu Hotkhotong lhan chunga kikoi kisem ho hi thing le go henlang ipi hijongle, helouva sukha, khoikha, suse ama le Pathen in ngaidam intin, hetna sasa le engset mana, ahilouva hile thangset mana khoikha, suse ama le achan ding tatuh in, Pa Pathen in achunga tetuhsan koipeh tahen. Tuin Reverend Kamboi in phat ti ho jouse chainau kipa thuseina hin nei phat ti. Ale, ibonchauvin hung kiging uvin lang, keima in taona hin nei ang. Ei ngailu pen uva, ka Pathen u, na phatna nachate kachan uva, tunia jong hi kapu kapau, ka u, Pu Hotkhotong, aleiset hinkho beita jongle, gam le leiset alhan mun ding neipeh uva, hiche lai muna hi khangthahte, upa nao lhang hihen lang, chule gollhangte ho hijongle, athanei sun uva ngailutna jal a chol le nang hijongle, alhante ahin lai uva, chule kin le dongte ho jouse kapat uva patna achaichan geiya neipui lut uva, hiche lhan muna hi alung damsa hi ka koi chai kit thei tah jeh uvin, ka kipah uvin na min ka thangvah uve. Chule Pakai, natong ho jong atoh uva pat na hi, kisuhkhah kitohkhahna imacha umlouva, damsel a imachan suboi louva, go le dai a kon a nei chom khen kit uva, hitia chu ka vui chai thei jeh uvin na min ka thangvah kit u ahi. Chule Pakai, chol le nang a natong ho jouse chunga ka kipah uvin, amaho jal in na min ka thangvah kit uvin. Chule Pakai, hiti chun mabana jong na lungsetna chate nei chan kit uva, chule tuni a hi hiche lai mun a kin ka chai u toh lhon uva hi, in lam ka che kit diu hitan, dam a in a ka kivailhun kit kah seuvin, na Lhagao Theng a nei umpi cheh kit tauvin tia, ei ngailu uva, ei lhatdoh uva Jesu Christa min a ka tao u ahi. Amen. Bung langa kona phat te ho jouse chaina le inneite koma pehdohna kin chomcha kinei ding ahin. Inneite ho kikim tauva ahile, phat abana nachal tau hitin, phat chomcha ipu ipau Otkhoutong in eidalhah nau chunga houbung langa kona keiho phat chu, lhan muna pat a hung kileu tu hi achaina hitoh kilhonin, houbung langa konin achaina penin tuni a chilai kin a hung pang ho jouse chunga kipa thu kahin seiuvin. Chule lhan lai, gollhang henlang mipa hijongle, lhan mol langa, lhan lai ho jouse chunga kipa thu iseiuvin. Chule abeh abeh a, tunia hung pang ho jouse, houbung mipi le tohkhompi ding kahin bol ho thakhelin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiuvin, Pathen in phatthei naboh tauhen. Chutoh kilhon chun tuhin Pa Singkholen in taona eineipi uvin tin, chujou tengle insunga bepa phat ama kahin pehdoh diu ahitai. Tuni kipa thu jong tamtah kisei tan tin, adehset in tunia hilai in muna vangsetna, mitsinna, khojinna jeh a hung kalsong ho jouse tuni hin ivangpha uvin, ajeh chu Pathen lungsetnau toh kilhonin, go le dai jong, ahi ding bang chan kin ho jong damsel a ichai thei jiuvin, hiti ho jouse hi, sahna lhanga u le nao ahung khom ho jouse jal ahin, chule, achaina pen in, khosung hin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tun Pathen henga taona namang ute, iti ding uvin lang. Ka kipah uve Pakai, na phattheibohna neichan uva tahsa hing nalai kahi jeh uvin, leiset ahi nalai jeh in, dei kikim louna mun, chule ngaichat kikim louna mun a um kahi nalai jeh uvin, tuni in hiche insung ahin tahsa ding kagel uleh kinungmu talou ding ahi jeh in, kapunauvin, kahomthouvin, khosung miho jousen jong kalainat uvin, kapunauvin. Ahinlah, lhagao thua Pakai, tahsa hi monmang ahilou ahi, lhagao a thoudoh theilou ding kahi jeh uvin, hiche phat chun tunin kasopipau, kimkhat a ding ka u hintin, kimkhat a ding kapu hintin, kimkhat a ding kasopiu hintin, aman eimulen chung uva hin, amun ho jouse hung hong intin, insung mite a dingin, jingkah jingtho hung hahsa intin, lung hung kidang intin, an neh tui don phat jongle hung kidang intin, hijongle hiti ho jouse hi, leiset a hing ho jouse hin nikho khat le katoh kei diu ahi jeh in, hiche lungmonna hetthemna chun, tunia hi, hiche insung adalhah insung mite hon, hiche nangma kona lungmonna thu kicheh tah hi ahetthem thei uva, amahon jong nikho khat nile leiset hi kakholjinna gam u hin kadalhah ding ahi ti hi, amahon nangma thu jal a ageldoh uva, hichea kona lungmong thei diuvin tunin adalhah insung mite ho jouse ding jong kataopeh ahi. Tuni lhah in Pakai, na phattheibohna neichan uva, tahsa damsel a ka program ho apatna patna, nangma lhonpina jal a chai thei a nei koi jiuvin, na koma kipa thu seiyin, hicheng a chun chonset thina gam a ka um lai tauva, athisan mantam tah eihung chohdoh ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. Kipa umin, amasapen in tunia, hilai a sopi pau, Pangkatong hi dalhah nau, eimu limsan nau chunga, sa le lhang a hung kalsong nu le pa, hia um tata haosa upa, chule lamkai, Reverend, Pathen lhacham a tah ho jouse, hilai muna hung kalsong ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Anina, tuna kin thempu a eipanpiu, Reverend Ngamthang Haokip ama chunga, tunia hitobang kin thempu a eihung panpiu kha jingin ama chunga kipa thu kasei ahi. Chule anina khotol haosapun, tuchungin, apu pau, Pangkatong chungchang ahin. Adammo veisetna, doctor langa chena hin ipi lam jongle, khotol haosapun pan ahin lai. Tujan chan gei jong, khosunga pan ala in, jan pung 1 a, 12 makhai a pat in, khosunga u le nao, mi tampi hi, katou kho a jeng uvin. Ahin jingkah in jong, kalson ding program um phat in haosapun agari in puro kit in. Kache kit uvin. Hiti chun tunia, eimu limsan pau, isopi pau Kharkhoto, ipu pau kachan dungjuiya, kusa hangtang bol lou akhoi, mi pakhat hina in. Hiti pute koma, sakin tiring, mi upa koma sakin tiring ho hi, akibol lou le poimo hi ti chu, insung mite lunggel hina, dungjui jin, kachan dungjui jin, hiti kin chu kahin bol uvin. Hichea hin, hung kalsong ho jouse, atu el thil chom ahin, kam hei louva khat chang, ipot thei lou ding ahi ti hung kalsong, u le nao lamkai pipi ho jouse koma, avel a temna kanei ahi. Ijemtia, hetpha louva, ini, bu thima ini kiva um pou hitin lungset in, amasa in, Kolgam a Lamka langa gamla jetpi ho, apoimo ding ho seh hi chu, mi hi bel khat min ahitan. Hiche hi alou thei louva, khoa pena kalhun lou, poimo hi ti hi, mi hanpi tiu jong le hen. Injo le, ine bang khai uva, ne hung kichat ding ahi jeh chun, alou thei lou, agamla ho seh seh chu, ankong hin jon masa hoi tin. Chule, insung mi lang khotol mi ho chu, nukha diu a ihung pan diu hin tin. An ne tui don hi, tunia hi, ihung soh kei, ahung jousen, ine thei na ding uva, ankong hung sem ahi jeh chun, u le nao sopi hung kalsong ho jousen, kam hei louva, kilou ding ahi ti hi, tunia, hung kalsong ho jouse koma, insung mi pa, bepa hina, temna kanei u ahin, isopiu Bongbal ti ho chu, injo thivui a ti pet chun, in lama ana kile kha tauvin. Hijongle amaho chun, phamo sa hih uvin atin, nasatah in kiphalam thu asei uvin. Bepa hina, hijongle, ahivai lou ding ham, naki tauva le. Nahung jong kipa me tia kipa thu kasei khum chu ahitan. Hijongle amaho nati hijongle, umchang sei vang hin, alou thei louva, agamla ding ho seh seh chu masa u hitin, abana, chang seh chun, min pei pei kit ding ahin, ti chu ina nga diu a, temna le hetsahna kanei u hin tin, tin, vaikon le hi, Lamka khutia pa chu, kasuboi phat uva chu, Lamka lang kaga phah kit u le, kavai gei kha u ahi. Tua na lam kila tu chana, jingkah la kache u le. Ahithei tapon ti phat na chu, hung kavai ding hin tin ti chu, kalsong keiho, themmo na neisa hih uvin lang, gan nei te hon, eisuboi u ahin, phamo sa lou diu hin tin tua jong, ine thotho diu hin, u le nao nabonchauva, an kam khat chang le kam hei lou a kilou diu ahi ti chu, temna kanei ahin, amasapen in, kahin tem nom pen u chun, Kolgam la jetpi seh seh chu, masa u hitin, hiche chang kichai ta le, abana second dana, mipi nehkhomna chu mang le leu hen phante ti chu, tunia hung kalsong nu le pa lamkai pipi ho jouse koma, avel vel a temna le hetsahna kanei ahi, kakipah e. Ka kho hi nom hiong le, ve min lang, um min lang, ni ha le len khom bol ti na ne. Nong kitha so ke ta ta wo. Gari le dong hiong le na. Ta ta jong min tin, gari jong ka nei sel na ven. Na mum na nong kitha so ke tin ha le len khom bol khom tau te ti te. Mipi kan tim kin lai he. Lai, kipa men taona nei u te, tau te. Hallelujah, hallelujah, hingjing, ka Pakai ngai tah mai, ka Pathen u hingjing he Pa. Nei lungsetna ho hi aloupin ka Pathen tuni nikho jong hin Pakai, ka sopi ngaitah u, ka sopin, ei nusiam intin, aleiset hinkho dalha jongle ka Pathen. Adalhah changse, Pakai mipite hon, Pakai mihem kahi u chun, ka kisukhom teng le lou thei, chalou thei kahi poi Pathen. Hitia, ka sopi pau mina, an neh khom kan nei diu ahitan ka Pathen, ka neh diu ho hi. Mihem sem ahin, atheng lom le nei suhtheng pi uva. Ka neh diu ka chah diu ho jouse hi, Pakai, tahsa damtheina, lhagao lama hatna ka nei thei uva, leiset mihem in nang kingailu kilungsetna ka nei thei diu nangman phattheina bohsau le thaba phatthei boh pi uva, malsom eidonsah diuvin hatchungnung ka Pakai, Nazareth Jesu mina kahung tao uhi. Amen. Chu pahcha hoi.